Фӕрнджын ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Йӕ рӕстӕгыл уӕм фӕтагъд кодтам ног хабӕрттӕ ӕмӕ дзуринӕгтимӕ. Ой, зӕрхорз, хатдзӕгтӕ кӕнӕм къуыри хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг цӕмӕй рауад, уымӕн. Ӕмӕ йӕ фембӕрстам, ӕппӕтӕй тынгдӕр адӕмы уалдзӕджы ирд райдайын кӕй бафтыдта дисыл. Люда, зӕгъдзынӕ хъуыддӕгтӕ халын, зӕгъгӕ, фӕлӕ иннӕ къуырийы синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зымӕг йӕхи равдисдзӕн. Суанг ма мит дӕр фенын кӕндзӕн. Цымӕ дӕттӕ ныссӕлдзысты? Уанцон нӕу, Юра, кӕдӕм ма сӕлынц бынтон, афтӕ кӕд нӕ уаид. Терчы донвӕд дӕр уӕдӕ куы ссыгъдӕг кодтой, уалдзӕджы куыд вӕййы, афтӕ. Хӕдӕгай абон цыппӕрдӕсӕм мартъийы у цӕугӕдӕтты ӕппӕтдунеон бон. Терчы коймӕ ӕрхъуыды кодтам, йӕ нысан у, цы ауазӕнтӕ сыл саразынц, уыдоны ныхмӕ сдзурын. Бӕрӕгбоны райдайӕныл нымад у 1990 ӕвдӕм азы Бразилийы горӕттӕй иуы, Куритибӕйы цы дунеон конференци сарӕзтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Раныхас дзы кодтой хъуыстгонд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ загътой, адӕймаджы конд ауазӕнтӕ ӕрдзӕн стыр зиан кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Сӕрмагонд девиз дӕр ма сын уыд «Дон хъуамӕ цард дӕтта, мӕлӕт нӕ фӕлӕ». Абарыны охыл ӕрхӕссӕн ис ахӕм нымӕцтӕ. Фӕстаг фӕндзай азмӕ 60 милуан адӕймаджы бахъуыд сӕ цӕрӕнбынӕттӕй сыстын. 500 мин квадратон километры хуымзӕххытӕ ӕмӕ хъӕд фесты доны бын. Бирӕ рӕттӕ та ныр дӕр ма тас хӕссынц адӕмы цӕрӕнбынӕттӕн. Ӕппӕт уыдӕттӕ специалисттӕ бӕттынц цӕугӕдӕтты ауазӕнтимӕ. Куыд фӕстӕмӕ бӕрӕгбон уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодта ӕмӕ афӕдзы фӕстӕ ауазӕнты ныхмӕ дзырдтой дыууын паддзахады, се хсӕн уыд Уӕрӕсе дӕр. Ӕмӕ ма Уӕрӕсейы хабӕрттӕй иу ахсджиаг хъусынгӕнинаг. Нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Абхазимӕ цӕуынӕй уӕрӕсейӕгты нал фӕдзӕхсынц, ӕмарӕн паддзахады уавӕр кӕй банывыл, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ та фӕцӕуӕг уыдзынӕ уырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, Юра. Хуымӕтӕджы нӕ дарын мӕ хъус уыцы хабӕрттӕм, Люда. Йӕ рӕстӕгыл, чи зоны, фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр мидхъуыддӕгты министрады Абхазийы уӕрӕсейӕгтӕн тӕссагӕй ницы уынынц, ӕрмӕст сӕм раздӕрау сидынц талынг рӕттӕй хи бахизынмӕ, стӕй бынӕттон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ цардыуаг ӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Зӕрдӕмӕ сын ӕвӕрынц, бахъуаджы сахат бынӕттон барадхъахъхъӕнджытӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн кӕй баххуыс кӕндзысты, йе уымӕй дӕр. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр хи дарын хъуамӕ зонай, науӕд мах туристтӕ бирӕ хатт сӕхӕдӕг вӕййынц аххосджын. Мӕнӕ дын ӕз ӕвдисӕн, Люда, ӕмӕ мӕ ныхасыл мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ нал зӕгъдзынӕ, Ирыстон ахӕм ӕнӕплан туристтӕй хызт уӕд. Раст у уый. Демографийы фарста хъуамӕ суа паддзахадон идеологи. Аздахын ӕм хъӕуы ахуыргӕндты, амалхъомдзинады, ӕхсӕнадон ӕмӕ дины организациты ргом. Уый тыххӕй арӕхдӕр дзурын райдыдтой хицауады уӕнгты. Фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы скуыстой программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ, фӕлӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр йеддӕмӕ хуыздӕр нӕма кӕны. Аххосӕгтӕ агурын хъӕуы бӕстӕйы социалон ӕмӕ политикон царды, ковид, сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, экономикон уавӕртӕ, ӕппӕт уыдӕттӕ ахадынц нырыккон бинонтӕ цал сывӕллоны схӕссинаг сты, ууыл. Фӕлӕ кӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕ регионты цӕрджыты демографийы фарстатӕ тынг нӕ тыхсын кӕнынц, уӕд Ирыстонӕн ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Уымӕн ма Юра национ республикӕты уавӕр вӕййы лӕмӕгъдӕр, фӕцудынӕй тӕссагдӕр. Наци бахъахъхъӕныны хъуыддаг бӕрӕг историон заманты аразгӕ вӕййы адӕмы химбарынадӕй, стӕй дзыллӕйы нӕхи зондахастӕй. Ирыстоны бинонты иудзинад ӕмӕ хъомыс апарахат кӕныныл идейӕ йӕ размӕ сӕвӕрдта ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы Мӕздӕджы районы хайады сӕрдар ӕмӕ ӕппӕтдунеон артиаг комитеты президенты хӕдивӕг Гуцъаты Фридон дӕр. Уый ног хуызы ӕркӕсынмӕ хъавы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн кад кӕныны хъуыддагмӕ. Цы хуызы, уый та нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Абон у нӕ уазӕг. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Фридон, сцымыдис нӕ кодтай, раст зӕгъгӕйӕ, уыцы ног хуызы ӕркӕсыны хъуыддаг цавӕр у, цымӕ цӕимӕ баст уыдзӕни? Уый ӕцӕгӕн басудзӕни нӕ лӕппутимӕ, нӕ лӕгтимӕ, нӕ куырхон адӕмимӕ. Уый тыххӕй, ӕцӕгӕн, мады кой ничи кӕны, фӕлӕ мад мад у. Ирон адӕмӕн дӕр, алы адӕмӕн дӕр мадӕн йӕ бынат ис ӕрдзы мидӕг. Мад алчи лӕвардзы, мадӕн стыр кад кӕнынц, фӕлӕ лӕгтӕ кӕмдӕр баззадысты. Цыма лӕгтӕ ницы бар Фыдӕлтӕ. Фыдӕлтӕ, лӕгтӕ, ӕрыгон лӕппутӕ, цыма ницы бар дарынц бинонтӕм, бынтондӕр никуы хъуамӕ, сӕ кой дӕр никуы. Мӕ фӕнды. Ӕцӕгӕн иу гыццыл дӕрхуызонӕн бакӕсӕм ацы хъуыдыйагмӕ, ацы хабармӕ. Мӕ уый ахӕм хъуыды рцыди мӕ лӕгтӕ иу гыццыл размӕ ракӕнӕм, лӕгты скад кӕнӕм, лӕгтӕн бар раттӕм, лӕгтӕн фӕндаг раттӕм, лӕгты равдисӕм адӕмӕн. Ахӕм лӕгты мӕнӕ дзӕбӕх ирон лӕгтӕ чи сты, бирӕ бинонтӕ кӕмӕй, бирӕ цот кӕмӕй мӕ йӕхимӕ хӕс чи райста, бирӕ бинонтӕ скӕнӕм, цы чи дары, мӕ цы чи хӕссы, уыцы адӕм равдисӕм нӕхи адӕмӕн, нӕ Иристонӕн мӕ уыцы дӕнцӕгмӕ, уыцы фӕзминаг адӕм сӕхимӕ райсой, иннӕтӕ дӕр ма афтӕ фӕзминой ацы лӕгты. Ома, ахӕм лӕг махӕн у кадджын. Райсом бон уыдонӕй аразгӕ у. Бирӕ бинонтӕ, бирӕ цот чи скӕна, уыдонӕй аразгӕ у райсом бон. Иристон уыдон тыххӕй баззадзӕни. Иристоны ӕгъдаумӕ, Иристоны кадмӕ, Иристоны ирондзинад уыдон тыххӕй баззадзӕни. Ӕндӕр никӕй тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы афтӕ ӕмбарын. Мӕ уидхӕнӕ фӕнды ацы мадзал, мӕнӕн ацы идея, ацы проект дарддӕр ахӕссӕм, адӕмы хсӕн ӕй рапарахат кӕнӕм. Чи нӕ бамбардзӕн, уымӕн цӕрӕнбон бирӕ уӕтмӕ, ӕвӕццӕгӕн, райсом бон иу гыццыл иу къахдзӕф акӕнӕм, иу гыццыл фӕндаг раздӕр. Фридон, загътай нӕлгоймӕгты тыххӕй, зӕгъгӕ, нал кӕнынц уыцы хъуыддагмӕ, цӕмӕй фыдӕлтӕ суой, фӕлӕ кӕд мыййаг сӕ ахастдзинӕдтӕ ӕмбӕхс-ӕмбӕхс кӕнынц, цӕмӕй мӕнӕ паддзахадӕй цавӕрдӕр хӕрзтӕ райсой, ис ахӕм хъуыддаг дӕр зоныс ӕй, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бинонты сӕргъы дӕр вӕййынц уыцы нӕлгоймӕгтӕ, цот дӕр сын вӕййы, фӕлӕ бӕрӕг нӕ вӕййы, мӕнӕ ЗАГС-ы дуарӕй нӕ бакъахдзӕф кодта. Уыдоны кой кӕныс ӕви кӕй? Алы алыхуызон адӕмӕй, лӕгтӕ мӕнӕ ирон ирон хӕдзары ирон лӕджы тӕф хъуамӕ цӕуа. Алы хӕдзары дӕр. Уый тыххӕй лӕг хъуамӕ бынаты уа. Лӕг хъуамӕ не взаг дӕр уый тыххӕй фӕкъуылымпы. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймаг, ирон лӕг йӕ бинонагӕн хъуамӕ йӕ мадӕлон взаг хъуамӕ йӕ сывӕллон хъуамӕ зӕгъа, мӕн сахуыр ӕй кӕн дӕ мадӕлон взагӕй, дӕ сывӕллӕтты дӕ мӕ сӕ схъомыл кӕн иронау, мӕ сын ӕгъдау равдис, мӕ сын кад равдис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ лӕгтӕ хъуамӕ фӕтыхджындӕр уой. Куыддӕр фӕмӕлӕгъ сты, нӕ ӕмбарын, афтӕ лӕгтӕ. Мӕн нӕ зонын, цы кодтой, интернет сӕ фехӕлдта, ӕви телеуынад сӕ фехӕлдта. Сылгоймӕгты цӕуыл ныххалы? Ма сылгоймӕгтӕ тыхджындӕр сты. Сылгоймӕгтыл та иннӕрдӕм сахадыдта, уыдон дӕр. Дӕрхуызон хъуыды кӕнут. Сымахӕн уӕ бындур дӕрхуызон у, фӕлӕ лӕгтӕ гыццыл гыццыл цыдӕр кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, ахӕм тыхджын лӕгтӕ равдисын хъӕуы нӕ ирон адӕмӕн. Мӕ уыдонӕй фӕзминой, ахӕм тыхджын лӕгтӕ нӕ фылдӕр куыд уой Иристоны, бирӕ цот чи уадза, йӕхимӕ хӕс чи исы мӕ кусгӕ чи кӕны бонизӕрмӕ, Иристоны тыххӕй чи хъуыды кӕны, райсом боны тыххӕй чи хъуыды, ахӕм лӕгтӕ мӕ фӕнды, иугуыцъы размӕ ракӕнӕм ӕмӕ сӕ равдисӕм нӕхъӕн Иристоны. Фридон, дӕ проекты хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕ сӕйраг нысан у, загътай ма уӕддӕр ногӕй хатдзӕг скӕнӕм, цӕмӕй ирон бирӕсывӕллонджын бинонты, нӕлгоймаджы фыды размӕ ракӕнӕм ӕмӕ йын кад кӕнӕм. Уымӕн ма иуылдӕр дзурынц ныййарӕг мад, хъӕбатыр ном мадӕн, майдантӕ мадӕн, фыдӕлтӕн та ницы. Ӕмӕ уый дӕумӕ раст нӕ кӕсы? Мӕнмӕ нӕ кӕсы, уый бынтон раст нӕ кӕсы. Уый алцыдӕр фыдӕй аразгӕ у. Декреты уал цӕуын райдыдтой иуӕй-иу Фыд тыхджын куы нӕ уа бинонты хсӕн, уӕд уыцы мадӕн, уыцы цот кӕцы ӕруадздзӕн, уыйас дӕсмӕ, фынддӕсмӕ, иуӕндӕс цот. Ма уӕд бинонты фарн сылгоймагӕй аразгӕ уыцы хъуыддаг та? Уый дӕр хорз у, мбарӕм, фӕлӕ игуыцъыл нӕ лӕгтӕм ӕркӕсын хъӕуы, нӕ лӕгтӕм. Нӕ, ӕз разы дӕн, афтӕ куы нӕ зӕгъын, нӕ, ӕркӕсӕм. Цы хуызы сӕм ӕркӕсдзыстӕм? Дӕ проекты уыцы хъуыддаг сбӕрӕг кӕнын цавӕр мадзӕлттӕ уыдзӕн? Мӕнӕ ис ацы мадзалы ис ахӕм ордентӕ, мӕнӕ фыдӕн. Фыдӕн бынтон фыды фыдынмӕ. Ӕмбӕлы нӕм афтӕ сӕ равдисӕм. Аю адон сты мӕнӕ бинонтӕн, адон та ай фыдӕн, ацы мадзалы фыдӕн. Фыдӕн хъуамӕ балӕвар кӕнӕм, мӕн хъуамӕ скадджын кӕнӕм фыдӕн. Ай та бинонтӕн. Уыцы мадзалы хъуамӕ равдисӕм нӕ хуыздӕр лӕгтӕ, нӕ хуыздӕр бинонты хицӕутты. Цы хуыз сбӕрӕг кӕндзыстут? Адон уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ирон театрӕн уыдзӕни апрелы, апрелы кӕрон уыдзӕни мӕнӕ тӕккӕ материалон бинонтӕ тымбыл кӕнӕм, ахӕм лӕппутӕ, ахӕм лӕгтӕ агурӕм, мӕ сӕ телеуынонмӕ сӕ хъуамӕ ракӕнӕм, сюжеттӕ дзы хъуамӕ сисӕм, мӕ сӕ адӕмӕн равдисӕм, куыд цӕрынц, сӕ ныфс куыд хӕссынц, куыд дзурынц, куыд сӕ фӕнды ирон лӕг, ирон лӕг куыд уа Иристоны, афтӕ мӕ цы ахӕм лӕгтӕ нӕ фӕнды, сымахмӕ дӕр мӕ фӕнды, сымах дӕр нӕ куыд баххуыс кӕнат телеуын иннӕ дӕр мӕнӕ информацион интернет дӕр, газеттӕ дӕр. Ма ахӕм лӕгтӕ хъуамӕ размӕ ракӕнӕм, мӕ сын стӕй ракӕнӕм ирон театры, мӕ сын ахӕм мадзал скӕнӕм, концерты хуыз, мӕ сын ахӕм хӕрзиуджытӕ байвӕрӕм, мӕ сын адӕмӕн равдисӕм, мӕ сын кад кӕнӕм, мӕ сын иннӕтӕ дӕр куыд фӕзмой, мӕ сӕ куыд феной, мӕнӕ ахӕм адӕймаг Иристонӕн кадджын адӕймаг у. Мӕ Иристонӕн у райсом бон, Иристоны адӕмӕн у райсом бон, ахӕм адӕмы ома дӕнцӕг хъуамӕ уой ацы лӕгтӕ, ацы ирон лӕгтӕ. Фридон, мӕнӕ кӕй кой кӕныс, уымӕн йӕхи дӕр, ӕвӕццӕгӕн, идеологи, зӕгъгӕ, схонӕн и. Кӕнӕн и, афтӕ дӕр схонӕн. Идеологи у. Ӕмӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, идеологи иуӕй хатт пайдайы бӕсты цыма зиан дӕр рхӕссы, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ Советон Цӕдисы ӕвзӕр уыди, фӕлӕ Советон Цӕдисы мӕнӕ парти бахӕс кодта, зӕгъгӕ, уый бирӕтӕм афтӕ касти, цыма мӕнӕ парти цы загъта, уымӕн йӕ комкоммӕ бынтон ӕндӕрхуызон хъуыддӕгтӕ хъуамӕ бакӕна, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ рауайдзӕн, бинонтӕ кӕнут, сывӕллӕттӕ ныййарут, хӕссут сӕ, уыцы ныхӕстӕ адӕмы нӕ фӕтӕрсын кӕндзысты ноджы тынгдӕр ӕмӕ иннӕрдӕм куы фӕуа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, лозунгты хуызӕн сын Барыны, лозунгты хуызӕн кӕнӕм уарзондзинад, хъуамӕ ахӕм афтӕ лозунгты тыххӕй мӕ ды куы дзурыс, раззӕгъыс, мӕнӕ ӕрмӕст мӕнӕ бинонты нӕ ӕндӕрхуызон хъӕуы, ам ӕндӕрхуызон семӕ дзурын хъӕуы, ӕндӕрхуызон семӕ архайын хъӕуы. Уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр идеологи нӕ, фӕлӕ психологион хъуыддаг дӕр ам. Махӕн райсом бон куыд хъуамӕ уа, райсом бон Иристоны куыд хъуамӕ уа, кӕд йе мбис дӕр нал стӕм Иристоны уже, ирон адӕм. Уӕд райсом бон куыд хъуамӕ уа, ирон лӕг куыд фенӕм Иристоны ирон лӕг, куыд ӕрӕвзарӕм ирон лӕгы, ай чи у, зӕгъгӕ. Уымӕ цӕуӕм, хъуыддаг уырдӕм цӕуы. Мӕ куы нӕхи куы нӕ ӕрӕмбарӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цӕмӕй хъуамӕ стыхсынӕм сотӕй, нӕ? Фӕлтӕры фӕлтӕрӕй. Уӕд фӕлтӕр куы уӕд кӕд кӕмӕн аразӕм ацы мадзалтӕ, хӕдзӕрттӕ, кӕмӕн сӕ лхӕнӕм, кӕм, кӕмӕн хъуамӕ баззой уыдон иуылдӕр. Кӕд ирон лӕг Иристоны нал уа, уӕд, уӕд нӕ, нӕ ӕмбарын ӕз. Мӕ афтӕ куы дарддӕр социалон хъуыддӕгтӕм куы ркӕсӕм, мӕнӕ информаци, мӕнӕ статистикӕтӕ кӕй хонынц, фӕлӕ нӕуи дӕр мӕнӕ фарон уыди ахӕм информаци, уӕлӕ зӕронд Бӕтӕхъой, уӕлӕ Фарныхъӕуы скъола иуӕндӕсӕм классты иунӕг сывӕллӕтты дӕр, бирӕ скъолаты дӕр иу адӕймаг дӕр нӕ рацыди иуӕндӕсӕм классы. Уый цы дзургӕ у? Адӕм дзы цот дзы нал и, хъӕуты цот. Сывӕллӕттӕ дзы нал. Иуӕндӕм класс, иуӕндӕм классы иу сывӕллон куы рауадзай, иу сывӕллон, уый цы у уӕдӕ? Кӕдӕм цӕуыс хабӕрттӕ? Скъолайы сывӕллӕттӕ нал и. Уый канд цот нӕ уадзынц, уый тыххӕй нӕу, фӕлӕ ма хъӕуы уавӕртӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Уым дӕр стыр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ риссаг фарстӕй. Фридон бахатыр кӕмӕ фарстӕн, фӕлӕ дӕхицӕн цал кӕстӕры? Мӕхицӕн ӕртӕ уыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ мын дыууӕ сты. Ма цӕмӕ ӕрӕфтыди нӕ уый дӕ зӕрдыл йӕ ацы хъуыддаг, цӕмӕ йӕ мӕнӕ рапарахат кӕнай? Цы дӕ сразӕнгард кодта Ирӕцы проектмӕ? Мӕ зӕрдӕ рисы, ӕвӕццӕгӕн, фӕнды мӕ мӕ, фӕнды мӕ мӕ Иристон фидар уа, мӕ Иристон хъӕддых уа, мӕ Иристон хорздзинӕдтӕ уа, мӕ Иристон ирондзинад дзы тыхджын уа, ирондзинад дзы алкуыдӕр уа. Фӕнды мӕ нӕ горӕты иронау дзурой, фӕнды мӕ мӕ хъӕуты иронау дзурой, фӕнды мӕ нӕ Иристоны фылдӕр цотӕй байдзаг уа, фыцы къуымбилӕ бӕзындӕр куыд ысуой, уый мӕ фӕнды ирон цот, ирон сывӕллӕттӕ, ирон адӕм фылдӕр кӕной, фылдӕрмӕ фылдӕр кӕной. Сафтид сты, нӕ хъӕутӕ афтид кӕнынц, Нӕ горӕттӕ афтид кӕнынц, мӕ уин барын, ӕз уынын сӕ мӕхӕдӕг, мӕ мӕ уый нӕ фӕнды, мӕ сафтид уой. Куыд цӕргӕ у ирон адӕймаг, дӕнцӕнгӕ райсом Мӕздӕгы бонӕй-бонӕй къаддӕр кӕнӕм ирон адӕмӕй. Мӕ уый куыд, куыд гӕнгӕ у, уӕд уыцы район, уыцы стыр район куыд, куыд рауайдзӕни нӕ ирон адӕмӕй, кӕд Иристон уӕд. Мын цы проектыл кусыс, нӕ, Фридон, уым, ӕвӕццӕгӕн ма ӕртымбыл кӕндзынӕ алы районы дӕр бинонтӕ. Фӕйнӕ дыууӕ бинонтӕ. Фӕйнӕ дыууӕ. Абон дӕм, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис, ахӕм бинонтӕ бирӕсывӕллонджын, уый ӕртӕ уымӕй сывӕллон, фылдӕр сывӕллоны кӕм уа, фондзӕй фылдӕр. Фондз сывӕллоны ма уымӕй фылдӕр кӕм уа, уыдоныл ӕмбырд кӕндзынӕ. Куыд дӕм кӕсы, цас уыдзысты ӕмткӕй, Еруал дӕм цавӕрдӕр рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ и? Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уыдзысты, фӕлӕ нын ацы комплекты нӕм ис сӕдз ныма. Фӕлӕ нӕ ацы мадзал нӕ фӕнды ӕрмӕст иу хатт нӕ, фӕлӕ нӕ фӕнды системӕ, кӕй хонынц системӕ, системӕ хуызӕн, афтӕ нӕ фӕнды, у афтӕ райдауӕм кусын. Уый тыххӕй иугӕ гӕрӕхтӕ ницӕуы. Иу хатт дӕхи равдисмӕ все. Дарддӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, алыртӕмӕй дӕр ацы мадзалтӕ куыд цӕуой, мӕ сӕ куыд ӕвдисӕм адӕмӕн, уый нӕ фӕнды. Стӕй ӕртӕ сывӕллон кӕмӕй мӕ цыппар сывӕллон, уыдон дӕр ӕвдисын хъӕуы. Уый тыххӕй уыдон цӕмӕ ахуыссынц, уыдон дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй сӕ хонынц, уыдонмӕ хауынц уыдон дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр, стӕй дарддӕр уыдон дӕр равдисын хъӕуы, уыцы адӕм дӕр. Мӕ сӕ афтӕ иуылдӕр рапарахат кӕнын хъӕуы. Цыма бирӕ цот махӕн у кадджын, ӕви хъӕуы адӕмы сӕры сӕвӕрын. Ӕвӕццӕгӕн ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Куыд лозунгы лозунгы тыххӕй нӕ кӕнын, фӕлӕ махӕн мах тынг фӕкъуылымпы стӕм. Юра, бонӕй-бонӕй азӕй-азӕй гыццылдӕр кӕнӕм. Къаддӕрмӕ къаддӕр кӕнӕм. Фридон, бирӕ сывӕллонджын бинонты кой кӕнӕм, уымӕн ис бирӕ аххосӕгтӕ, стӕй мӕнӕ Барӕн экономикон хабӕрттӕ дӕр бирӕ, хӕдзар бирӕтӕн хӕдзӕрттӕ дӕр нӕй, бирӕтӕн хца дӕр нӕй, алцы дӕр. Стӕй ма сӕ тынг фӕтӕрсын кодта ныртӕккӕ ӕхсӕнадон политикон уавӕр дӕр, мӕнӕ Украинӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдон. Ӕмӕ иу цӕстӕй ма мӕнӕ хабӕрттӕм нӕ хъус дарӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ фӕзынди, зӕгъгӕ, Путины бафарстой Америкӕйы Иугонд Штаттимӕ нӕ ахастдзинӕдтӕ дарддӕр уӕддӕр цы, уымӕн ме зонӕм, дыууӕрдӕм рацу-бацу кодтам кӕрӕдзимӕ, цыдӕр фембӕлдтытӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъы, фезмӕлыди уавӕр, фендзыстӕм, цы дзы рауайдзӕн, уымӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цы дзы рауайдзӕн, уымӕй, фӕлӕ фӕстӕмӕ нӕ ныхасы теммӕ раздӕхгӕйӕ. Абон нӕхи куы цӕттӕ кодтам Фридон ацы ныхасмӕ, уӕд иу демографы интервьюмӕ хъуыстон, кастӕн ӕм Алексей Ракша, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ бафарстой, цы бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, цӕмӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы бинонтӕ, сывӕллӕттӕ хӕссынмӕ фӕуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ афтӕ загъта, Уӕрӕсейы демографи фӕхуыздӕр уаид ӕртӕ хъуыддаджы фӕрцы. Дыккаг сывӕллонӕн иу милуан сомы куы райдаиккой фидын, уӕд ӕртыккагӕн милуаны мӕрдӕг, стӕй ӕрвылмӕй та 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыдонӕн бӕрцӕй фиддонтӕ снысан кӕнгӕйӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыддаг ӕхцамӕ куы раздӕхид, уӕд Ӕхца дӕр сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый бирӕ дӕр уый бирӕ нӕу. Тӕккӕ инфляци кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ уыцы хца тынг бирӕ не сты, бауырнӕд дӕ. Ныр уый дӕр куы нӕ сты. Уый дӕр куы нӕ сты. Уыцы хца алы аз дӕр къаддӕрмӕ къаддӕр кӕнынц. Тӕккӕ магаз дуканимӕ куы бацӕуай, нӕ, мӕ 10 мин куы бахӕссай, уӕд дзы ницы рахӕссыс. Иу кулек рахӕссынц дӕр ницы. Мӕ уыцы иу кило кӕй фаг у 15 сывӕллонмӕ, 10 сывӕллон кӕмӕн и, уӕд мӕ уыдӕттӕ нымайын хъӕуы. Уыдӕттӕ, уыцы хцатӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕн фаг дӕр не сты. Бирӕтӕн. Ома паддзахадӕн тӕригъӕд нӕ кӕндзынӕ бафидыны тыххӕй, нӕ? Паддзахад, паддзахад хъуамӕ куса, паддзахад алы хъуамӕ куса. Уӕд кӕд нӕ фӕнды мах баззайӕм куыд, куыд паддзахад, тыхджын паддзахад, уӕд паддзахад хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ бинонтӕ. Ай иуылдӕр у паддзахады бинонтӕ. Мӕ паддзахад хъуамӕ хъуыды кӕна дарддӕр куыд цӕргӕ уыдзӕни нӕ адӕмӕн, нӕ бӕстӕн. Куыд кӕнӕм, куыд цӕрӕм? Мӕ нырма нӕ хъуыды кӕны, ӕви раст цы нӕ кӕны уӕд та ацы хъуыддаджы? Ӕвӕццӕгӕн игуыцыл ноджы бафтауын хъӕуы хабӕрттӕ, ноджы, ноджы сын бафтауын, хӕдзӕрттӕ сын байуарын хъӕуы, машинӕтӕ дӕр сын байуарын хъӕуы. Машинӕтӕ нӕм нӕй, дуне заводтӕ нӕм нӕй. Уыцы машинӕтӕ, уыцы абон сӕ фарстон, знон дӕр сӕ фарстон, ӕз дӕр семӕ дзурын списоктӕ мӕм и уже. Мӕ сын Бинонтимӕ. Бинонтимӕ, о, мӕнӕ мӕ сӕ бафӕрсын байдон. Машинӕ уын радтой, кӕнӕ уын исты, нӕ, никӕмӕ ницы радтой. Иу машинӕ дӕр никӕмӕ радтой. Кӕд искӕмӕн иу машинӕ кӕддӕр радтой, фӕлӕ афтӕ мӕнӕ парахат кӕнынц машинӕтӕ, дӕс сывӕллон кӕмӕ 11 сывӕллон, афтӕ нӕ, афтӕ нӕ, нӕ дӕттынц ацы машинӕтӕ. Уыцы машинӕ, уыцы газель, уыцы куыд ӕй хонынц, ахӕм хъӕздыг паддзахады уый бынтон бирӕ нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй ма уыцы хӕдзӕрттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, байуарын сын кӕнӕ сын самайын, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ кирпич нӕм нӕ уисы, цемент дӕр нӕм и, кирпич дӕр нӕм и, алцы дӕр нӕм и. Мӕ сын самай хӕдзӕрттӕ мӕ сын байуар, ацы адӕм баххуыс сын кӕн. Мӕ уыдон куы феной, иннӕ адӕм дӕр куы феной, уӕд ӕвӕццӕгӕн ныфс сӕ басӕвдзӕни, ныфс мӕ зӕгъдзысты, уӕд мах дӕр скӕнӕм, кӕд ахӕм ххуыс нӕ кӕнынц паддзахад, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр сразы уыдзысты бирӕ суц кӕнын. Машинӕтӕ уал хорз фридон, фӕлӕ дзы бирӕтӕн фатертӕ дӕр нӕй. Зонын, хӕринаг дӕр сын нӕй. Бирӕтимӕ дзурынмӕ сын хӕринаг, бирӕтӕн рынчын сывӕллонтӕ дӕр и. Мӕ сын бирӕ, бирӕ риссаг фӕртӕ сӕ. Ирма, зӕгъ, Фридон, мӕнӕ ацы проект райдайдзӕни, кусыныл райдыдта, стынг уыдзӕни, концерт дӕр ма саразынмӕ хъавыс, нӕ уый тыххӕй зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ Стыр торт дӕр сын хъуамӕ скӕнон Уый дӕр ахсджиаг Куы рацӕуой уыцы мадзалӕй, уӕд торт сын хъуамӕ байуарой мӕ цы дзӕбӕх фенӕм. Куыд фӕпайда уыдзӕни ер дӕ проект адӕмы ӕргом раздахын, цӕмӕй адӕм фылдӕр цот уадзой? Ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр уыцы мадзал куы рцӕуа, уӕд адӕмы бафӕрсын хъӕуы. Ӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц интернет тетты куыд фыссыс, куыд сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕзы. Бирӕтӕ ӕцӕгӕй сӕ зӕрдӕмӕ не рдӕр нӕ цӕуы. Лӕгты размӕ ракодтой, лӕгты размӕ кӕнынц. Бирӕты зӕрдӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр нӕ цӕуы, сылгоймӕгты кой кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы? Ӕппындӕр ахӕм хъуыддагӕй дзы ницы. Ӕз ма ӕнӕуый иннӕрдыгӕй гуырысхо кӕнын ӕмӕ нӕлгоймаг, ирон нӕлгоймаджы йӕхи нӕ бафӕнддзӕн размӕ рацу, мӕнӕ зӕгъ, мӕ зӕгъын, мӕнӕ дӕн, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ туг ирон адӕймагӕн ӕндӕр у. Нӕ кӕнӕм, мах сӕ кӕдӕмдӕр космосы сӕ не рвитӕм, фӕлӕ сӕ фӕнды нӕ равдисӕм, иннӕтӕ дӕр сӕ фӕзмын, уый нӕ фӕнды. Мах, ома, Нӕ тӕрсынц бирӕ цоты хӕссын, нӕ тӕрсынц, сӕхимӕ ныфс исынц, мӕ нӕ тӕрсынц. Мӕ сӕ фӕнды ирон адӕм сты, ирондзинад сӕм и. Мӕ сӕ фӕнды ирондзинад баззайа Иристоны, мӕ ирон лӕг ирон тӕф кӕна. Ӕви мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы лӕгтӕ дӕр уый кӕндзысты мӕ уый скӕндзысты мӕ уый дзурдзысты иннӕтӕн дӕр. Ма тӕрсут бирӕ цот скӕнын. Табуафси. Фридон, афтӕ мӕнӕ нымӕцты взагӕй сдзургӕ, йе рзӕгъӕм дӕс адӕймагӕй мӕнӕ ды цы хъуыдыты кой кӕныс, уыдонӕй ахӕм хъуыдытыл цалӕй хӕст уаиккой, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый авд. Авд? О. Оптимист нӕ дӕм? Нӕ, нӕ дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ авд лӕг, уый тыххӕй ирон лӕг алхатт дӕр бинонтӕ, фард бинонтӕ фард дӕхи Ирон адӕймагмӕ, ирон адӕймаг цӕмӕй рӕсугъд у, бинонтӕй рӕсугъд у. Бинонтӕ, бинонтӕ тыхджын куы уой, уӕд уымӕ хорздзинад дӕр ирон лӕгмӕ цы ин дӕр ницы. Мах тыхджын бинонтӕй стӕм. Цотӕй, бинонтӕй. Мӕнӕ бинонтӕ хъуамӕ уой тыхджын, бирӕ ӕмӕ рӕсугъд. Ӕви нӕ фӕнды, мӕн уый фӕнды, мӕ ирон, ирон, ирон Иристоны бинонтӕ фӕфылдӕр уой. Тӕккӕ куыд сты, мӕнӕ бакӕс. Ӕвӕццӕгӕн хистӕртӕ хуыздӕр у кӕмдӕрты. Чындзы моймӕ куы арвитынц, уӕд раздӕр сын афтӕ фӕдзырдтой, фарн ахӕссын байдауы чызг йедмӕ хӕдзармӕ, ома иннӕ бинонтӕм. Мӕ ӕртӕккӕ куыд у, мӕ бирӕтӕ афтӕ фӕдзурынц мӕ, ома кӕд исты уӕд фӕстӕмӕ дӕм, фӕлӕ зонджын адӕм та афтӕ фӕдзурынц, фарн хӕссыс мӕнӕ ма фӕхудинаг кӕн. Уым хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ зонай, ахастай фарнмӕ, хъуамӕ тыхджын равдисай дӕхи, куыд ӕмбӕлы ӕгъдауджын алцыдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр мӕнӕ тӕккӕ разводы кой нӕ кӕнынц, тынг бирӕ разводтӕ нӕ Иристоны, цӕмӕ уый дӕр нӕ зоны, уый дӕр бафӕрсын хъӕуы, уый дӕр бакусын хъӕуы, ууыл дӕр цӕмӕ сты разводы, цӕмӕ кӕнынц, цӕмӕ хицӕн кӕнынц, цӕй тыххӕй, цы сын нӕ фӕкӕнынц. Мод кӕм сты уыцы авд адӕймаджы, Фридон, кӕй кой кӕныс, кӕд ӕмӕ уый фӕстӕ фӕхицӕн вӕййынц кӕрӕдзийӕ, уӕд? Нӕ мӕ цы кусын хъӕуы, алкӕимӕ дӕр кусын хъӕуы, адӕмимӕ кусын хъӕуы, Юра. Кусын хъӕуы, ма хицӕн кӕной. Фӕразын хъӕуы. Уымӕ лӕг дӕр мӕ ус дӕр хъуамӕ алцӕуыл дӕр хъуамӕ фӕразой. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, Фридон, уыцы нымӕцтӕй, уымӕн Людӕ ма цыдӕр зӕгъинаг у, фӕлӕ кӕд мӕ фӕнды, уӕд кӕд мын бар дӕттыс, уӕд мӕ хъуыды адарддӕр кӕнон. Уымӕн ӕмӕ иу лӕг афтӕ загъта кӕддӕр, ахӕм ахуыргонд лӕг. Адӕймагӕн, дам, йӕ райгуырды бынат йӕхи бон равзарын куы уаид, уӕд, дам, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ бӕстӕтӕ сафтид уаиккой. Мах уыцы фӕзынд ныр уынӕм мӕнӕ Ирыстоны дӕр, уымӕн мӕ фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азмӕ махӕй фӕсарӕнтӕм цал адӕймаджы, адӕймаджы дӕр нӕ цал бинонтӕ ацыдысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъынӕн дӕр бынтон хъус нӕ рӕвдауынц уыцы нымӕцтӕ. Ӕмӕ уӕд уыцы зондахаст дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрдаид адӕм. Мӕнӕ ма ахӕм стыр ныхӕстӕ ӕмӕ стыр пълӕнттӕ куы кӕнӕм, уӕд адӕмы зӕрдӕ цӕмӕйдӕрты фӕсасти. Ӕмӕ тынг зын уын уыдзӕни уыцы зонд фӕивын. Уый уымӕ цӕттӕ стут? Алцыдӕр зын у, хорздзинад тауын тынг зын у. Ӕвзӕрдзинад дзы тауын ницы хъӕуы, фӕлӕ хорздзинад куы тауай, уӕд зынтӕй адӕммӕ зынтӕй хъары. Иуылдӕр дӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зонынц. Алы ног мадзал, алы ног проект адӕмы хсӕн мӕнӕй дӕр ног проект у, нӕ ирон кады номыл фӕдзӕхст. Ирон кадӕй уӕлдӕр Хуыцау и, нӕ? Дӕр ма дзы ацы мӕнӕ айдӕр у айдӕр у нӕ политикӕ, нӕ идеологи, уый куыд ӕз хонӕм, растдӕр куыд у. Айдӕр хъуамӕ уа алы хӕдзары дӕр. Мары ирон лӕг куыд мӕнӕ учебникӕй схон кӕнӕ фӕнды шпаргалкӕй схон, уый алы лӕг дӕр хъуамӕ ам фыст у, алцыдӕр фыст у, ирон кады номыл фӕдзӕхст. Ма ацы адӕттӕ куы фӕрсой нӕ ирон адӕм, нӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн сӕ хъуыдыты бирӕ цыдӕртӕ мӕ афтӕ нал хъуыды кӕн. Мӕн ды куыд загътай, уымӕ сӕ зӕрдӕтӕ цыдӕр кодтой, ӕвӕццӕгӕн сӕ зӕрдӕтӕ срӕсугъд кодтаиккой. Ацы ахуыр кӕнын хъӕуы, адон адӕмы ахуыр кӕнын хъӕуы, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Хъуамӕ дӕ миддунейы мидӕг уа алцыдӕр, дӕ миддунейы. Хъуамӕ уарзай дӕхи дӕр, дӕ адӕм дӕр, дӕ Иристон дӕр. Дӕр дзы ницы рауайдзӕни, дӕр ерын мах ног велосипед нӕ хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ дзы алцӕмӕ дӕр сӕрӕй цӕуы, алцыдӕр сӕрӕй, сӕр, сӕрӕй, сӕр, сӕр дӕр хуызы хъуымӕ скуса, ӕз афтӕ ӕмбарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕнӕ та цы ферох и, уыцы хъуыдытӕ фӕстӕмӕ раздахынмӕ сӕ сног кӕны, цард сӕ бауадзын. Фридон фӕстӕмӕ проектмӕ куы раздӕхӕм, нӕ, уӕд йӕ цы устав ын бацӕттӕ кодтат, устав йӕ бындурӕвӕрӕг хъуыдытӕ, нӕ, уым афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дины кусджыты ргом дӕр раздахын хъӕуы ацы хъуыддагмӕ. Куыд баст у нырыккон царды дӕумӕ гӕсгӕ дин ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕ скӕныны хъуыды? Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр дин, дины баст адӕм чи сты, уыдон дӕр хъуамӕ ӕркусой уый тыххӕй, уыдонмӕ дӕр ис сӕ политикӕ, ис сын сӕ Ахӕдзинӕдтӕ, алцыдӕр, уыдонӕн дӕр цыдӕртӕ мадзалтӕ кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцаумӕ дӕр кувынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уыдон дӕр иумӕ хъуамӕ ӕрлӕууой, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн ӕхсӕнады ргом адӕм чи кусы Ирыстоны райсом боны мӕ ӕнӕхъӕн дуне, мӕнӕ нӕ паддзахады Уӕрӕсе кой дӕр кӕнын, уӕд уыцы адӕм хъуамӕ иумӕ ӕрлӕууой, иумӕ ӕрлӕууой ӕмӕ бакусой дины адӕм дӕр, ӕхсӕнады адӕм дӕр, сымах кой дӕр кӕн, алчидӕр хъуамӕ ӕркусӕм иумӕ, нын иумӕ уӕд нӕ къухы цыдӕртӕ бафтӕвдзӕни зӕрдӕ ӕмбарын. Иумӕ куы нӕ ркусӕм, уӕд сын ницы рауайдзӕни. Иунӕг лӕг схъомӕ скӕна ӕмӕ. Уый ницы скӕндзӕн, фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ та Ирӕ ацы хъуыддаджы уӕддӕр фылдӕр гӕнӕнтӕ кӕй къухы сты адӕмӕн сӕхи дзыллӕй ӕви паддзахады? Мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ иумӕ. Адӕм куы райдауой, нӕ куы райдауой, ӕцӕгӕн паддзахад дӕр хъуамӕ фыццаг паддзахад хъуамӕ хъуыды кӕна, стӕй адӕм дӕр хъуамӕ хъуыды кӕной. Уый тыххӕй алцыдӕр паддзахады, уыцы паддзахады дӕр адӕм бадынц, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Уыдон дӕр космосӕй не рцыдысты, фӕлӕ адӕм бадынц. Уыдон дӕр хъуамӕ ӕмбарой, стӕй адӕм дӕр хъуамӕ ӕмбарой. Куыд ӕм хъуамӕ ӕмбарой, махӕн афтӕ дарддӕр куы ацӕуа нӕ цард, уӕд махӕн райсом бон нал и. Уӕд сӕфтмӕ цӕуӕм. Уый хъуамӕ ӕмбарӕм, алчидӕр хъуамӕ ӕмбара йӕ миддуне, йӕ мидӕг хъуамӕ ӕмбара, йӕ сӕрызондӕй хъуамӕ ӕмбара, йӕ удӕй, йӕ зӕрдӕйӕ хъуамӕ. Уымӕ куыд сразӕнгард кӕнӕн и, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрыгон бинонты сӕхи хӕдзар дӕр сын нӕй, сӕ мызд дӕр уӕдӕ уыйбӕрц нӕй, нӕу, цӕмӕй бинонты схӕссай ӕмӕ ма иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз сывӕллоны схӕсс. Программӕтӕ хъӕуы, программӕтӕ, уыцы паддзахад хъуамӕ ӕрхъуыды кӕна программӕтӕ. Дыккаг сывӕллонӕн мӕнӕн ратт ӕртӕ куыд ӕй схонӕн, уыцы хӕдзӕрттӕ квадратмӕ гӕсгӕ ӕви куыд сӕ комнатмӕ гӕсгӕ ӕртӕ комнат ӕви цыппар комнат. Дыккаг сывӕллон иу комнатын Рауӕлдай кӕн. О, стӕй иннӕ сывӕллон уый дӕр ахах кӕн, уымӕн балӕвар кӕн. Мӕн афтӕ дарддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕууыл хъуыд, уыдӕттыл хъуыд. Куыд сӕ, куыддӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн уӕд Разӕнгард Разӕнгард кӕнын. Фридон афтӕ загъта, Людӕйы фарстӕн дзуапп дӕтгӕйӕ, зӕгъгӕ, дыууӕ дӕр хъуамӕ иумӕ кусой, ӕхсӕнад дӕр ӕмӕ паддзахад дӕр. Фӕлӕ дӕ нӕ бамбӕрстон, паддзахадмӕ фӕсиддзыстут, цӕмӕй уӕ фехъусой, ӕви Нӕ мӕнг дӕр нӕм нӕ хъусынц, ерын дӕр нӕ хъусынц, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ паддзахадӕн йӕ конд ахӕм у, мӕ байхъусдзӕн мӕ дарддӕр йӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ бынтон нӕу, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъусынц ма разы цы, ӕвӕццӕгӕн. Хъуамӕ скӕной, хъуамӕ баххуыс кӕной нӕ рыгон бинонтӕн, нӕ ӕрыгон бирӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ ӕндӕрхуызон сӕм хъуамӕ ӕркӕсой, хъуамӕ сӕм тынг ӕргомдӕр ӕркӕсой, ӕвӕццӕгӕн. Тынг лӕмбынӕг сӕм хъуамӕ ӕркӕсой. Сӕ уӕлартӕм, сӕ сӕ бынӕттӕм кӕм цӕрынц, куыд цӕрынц, цы хӕрынц, сӕ пысул куыд ахуыр кӕнынц, уыдӕттӕм хъуамӕ ӕркӕсой тынг лӕмбынӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ бынтон фӕхуыздӕр уыдаиккой. Придумай та ногӕй. Стӕй ӕхсӕнад дӕр хъуамӕ куса, ӕхсӕнад дӕр хъуамӕ куса ӕмӕ сын адӕммӕ хъуамӕ дзурын хъӕуы адӕмимӕ, адӕммӕ цӕуын хъӕуы ӕмӕ дзурын хъӕуы, ӕмӕ сӕ бафӕрсын хъӕуы, куыд цӕрут, цӕмӕй уӕм баххуыс кӕнӕм, куыд кӕнӕм. Цыдӕр хид скӕнын хъӕуы адӕмы хсӕн, паддзахадон хсӕнмӕ, ӕхсӕнады хсӕн, афтӕ хъуамӕ кусой куыддӕр. Хид зӕгъыс? Хид, хид, хид мостӕй хонӕм уый хид. Раст нӕ загътон? Нӕ, нӕ дайхъуыстон мӕ дӕуи. Уыцы хид скӕнын хъӕуы адӕмы хсӕн, хсӕнадон хсӕн ӕмӕ паддзахадон хсӕн, афтӕ хъуамӕ кусой ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ. Мӕ мӕнӕ ныхасы кӕрон, Фридон, ногӕй та уӕд раздӕхӕм, цы проекты кой кодтам, уымӕй, уымӕ, ӕмӕ йӕ дӕ фыццагдӕр мадзал ацы проекты фӕлгӕты уыдзӕни стыр концерт. Стыр концерт. Кӕд уыдзӕн, цы дзы уыдзӕн, йӕ ном дӕр ын зӕгъӕм, урсагау «Отец Отечеству основа», федтай уӕддӕр фыдӕлты ном ныййарӕг фыдӕлты. Ныййарӕг фыдӕлты. Размӕ кӕнут иронау ныййарӕг фыд фыдыбӕстӕйы бындур. Йӕ ном рӕсугъд у, цы дзы уыдзӕн уыцы концерт? Цы дзы уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, артисты фӕхондзыстӕм мӕнӕ бынтон дзӕбӕх рӕсугъд чи зары иронау дӕр, алы взагыл дӕр, уыдонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, семӕ ныхас кӕнын тынг разы сты, тынг сӕ зӕрдӕмӕ бирӕтӕн цӕуы. Ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхи иуылдӕр, рацӕудзысты ӕмӕ докладчиты докладчи Юра куыд сӕ схоны раст ма зӕгъ, мӕнӕ къуырхон адӕм. Раныхасгӕнджытӕ О, мӕнӕ докладчитӕ доклад докладтӕ чи кӕна, уыдон куыд сӕ схонӕм, мӕнӕ нӕ къуырхон адӕм, зонджын адӕм, цӕгдӕр лӕгдзинад чи байтыдта, уыцы адӕммӕ фӕнды фӕхонынмӕ сын рыгон адӕмӕн мӕ бинонтӕн сын арфӕ ракӕной мӕ сын зӕгъой хорздзинад кӕнут мӕ мӕ цӕрӕм бирӕ уӕд мӕ сын раарфӕ кӕной ахӕм адӕм дӕр уыдзӕни сылгоймӕгтӕ дӕр дзы уыдзӕни мӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр уыдзӕни ӕвӕццӕгӕн ӕхсӕнады кусджытӕ дӕр уыдзӕни паддзахадон адӕм дӕр дзы уыдзӕни уыдон дӕр сын хъуамӕ арфӕ ракӕной мӕ стӕй ӕвӕццӕгӕн ацы хӕрзиуджытӕ сын байуардзыстӕм арфӕ сын ракӕндзыстӕм концертмӕ байхъусдзыстӕм. Афтӕ дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, стӕй кӕронмӕ тортмӕ дӕр рацӕудзыстӕм ӕмӕ уый дӕр уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дарддӕр ацы мадзал, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕртӕмӕ куы ацӕуа, цыппармӕй, фондзмӕй куыд нӕ рауайдзӕни, алцӕмӕн дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы иу ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, стӕй ма дарддӕр ноджы иннӕты ракӕнын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ куы кусӕм, уӕд сын исты рауайдзӕни. Ӕмӕ гӕсгӕ иуылдӕр куы кусӕм, иуылдӕр. Ӕндӕр гӕнӕн нӕ исты аразын хъӕуы ӕцӕг. Дуры бын, куыд фӕзӕгъынц, Сачило уыцы дуры бын дон нӕ цӕуы. Ома, сӕйраджыдӕр у, цӕмӕй базмӕлой, банкъуысын сӕ кӕнӕм, нӕ? Сызмӕлын сӕ кӕнӕм. Алчи йӕхи Райхъал у, иугуыцыл райхъал у, райхъал у. Сӕхи мӕнӕ, афтӕ мӕнӕ рахизой, ӕддӕмӕ куыд ӕмбӕлы, асанкас кӕнӕм. Концерт уыдзӕни апрелы. Апрелы, апрелы кӕрон. Хорз, уый тыххӕй дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзурдзыстӕм, Фридон, дӕуӕн бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мах та, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн хъусын кӕндзыстӕм, ӕвдисдзыстӕм проект дарддӕр куыд цӕуы, цавӕр хабӕрттӕ дзы ис, хорз хабӕрттӕ радзурӕн йӕ уыдӕтты тыххӕй. Хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис уый тыххӕй. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, ма дзурдзыстӕм ацы студийы. Бузныг. Бузныг, Фридон, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг, арфӕгонд ут нӕ цӕрӕм бирӕ Бузныг. дӕр. Рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм ӕнӕмӕнг. Грецийы курортон горӕт Талойы цур денджызы арфы ссардтой рагон порт Осинийы хӕлддзӕгтӕ. Археологты куысты фӕрцы ныр ахуыргӕндтӕм ӕмӕ махмӕ дӕр фӕзындзӕн ног зонындзинӕдтӕ. Астӕу денджызы цивилизациты базарад куыд цыди, уый тыххӕй. Специалисттӕ спайда кодтой къамисӕн ногдӕр техникӕйӕ. Бӕстон ӕмӕ дзы лыстӕггай хайгай бакуыстой 16 квадратон метрыл. Архитектурон хӕлддзӕгтӕй цы баззад, уым ма ссардтой керамикон дзаумӕттӕ дӕр. Осинийӕн рагзамантӕй нырмӕ хъӕздыг истори ис. Кӕд йӕ равзӕрды тыххӕй хатдзӕгтӕ ныр дӕр ма кӕнынц, уӕд ма сӕ иртӕстытӕм бафтыд. Ацы бынатӕн денджызон базарады стыр ахадындзинад кӕй уыд, уый тыххӕй. Рагон порт сарӕзтой тъӕпӕн бынаты. Уыдысты дзы арӕзтӕдтӕ ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕй пайда кодтой, ахӕм бӕстыхӕйттӕ. Археологон раиртӕстытӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзуапп бирӕ историон цаутӕн раттынц, фӕлӕ иууыл дзурӕг та вӕййынц бынӕтты нӕмттӕ. Грекъаг Осинийӕн дӕр йӕ этимологийы цымыдисаг уаид, фӕлӕ зӕгъӕм, нӕхи Дӕргъӕвсгомы хъӕу Джимарайы ном рагондӕр топонимтӕй кӕй хауы, уый ахуыргӕндтӕ раджы раиртӕстой. Бӕрӕг дзы дары рагирайнаг знӕмтӕ кимирийӕгты ӕвзӕгтӕй ист дзырд. Ахуыргонд Ӕлборты Барысбийы хъуыдымӕ гӕсгӕ, дзырд Джимара нысан кӕны хох, цъити. Уыцы кимирийӕгтӕ загъдӕуы цардысты хуссарырдыгӕй ӕмӕ сӕ Нарты кадджыты хуыдтой гуымирытӕ, гамеритӕ. Фӕстӕдӕр дзырд рахызт Джимарамӕ. Диссаг у топонимикӕ, ӕвӕдза, цас ӕмбӕхст хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы раргом кӕнӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ахуыргонд Дзиццойты Юрийы проект цымыдисагыл банымадтой Уӕрӕсейы наукон фонды конкурсы. Зонадон организаци дыууӕ уӕрӕсейаг проектӕй равзӕрста 336. 2000 проектӕй. 2000, 2000. Хорз мӕ бараст кодтай, Люда, бузныг. Наукон иртӕстытӕ сӕм ӕрвыстой нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Хуыздӕрты хсӕн не мзӕххонты иртӕстытӕ. Дзӕуджыхъӕуы наукон центры кусӕг Зитойты Светланӕ сбӕрӕг кодта, бӕлвырд хостӕ рынчынтӕм уӕлдай уӕз сӕвзӕрыныл куыд ахадынц ӕмӕ уымӕй адӕймаджы бахизӕн куыд ис, уый. Вадим Милюковы куыст та баст у, зӕххы ивддзинӕдтӕ адӕймагыл куыд ахаддзысты, уыимӕ. Филологон наукӕты кандидат Дзиццойты Юрий раиртӕста, Цӕгат Ирыстоны бынӕтты нӕмттыл истори ӕмӕ культурӕ куыд фӕзындысты, йе уый. Дзӕуджыхъӕуы наукон центры кусджыты ӕнтыстытыл ӕрдзурыныл ӕмӕ проектыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕныныл йӕ рӕстӕгыл нӕ студимӕ фӕхуыдтам наукон куыстуаты сӕргълӕууӕг Цыбырты Алексей ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центры скифаг-алайнаг иртӕстыты центры хистӕр наукон кусӕг Дзиццойты Юрийы. Акӕсӕм сӕм. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Изӕр хорз. Уӕддӕр мӕ Юра афӕрсын фӕнды, мӕнӕ бирӕтӕ кӕмӕй фӕфӕрсынц, уыцы фарстӕ, Юрий. Уӕддӕр Лондон ӕмӕ Лондоны иудзинад ис. Стыхст, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг дӕр уыцы фарстӕй. Не стыхстӕн. Йӕ рӕстӕджы Абайты Уасо радта дзуапп ацы фарстӕн. Лондиниум. Бынтон ӕндӕр бындур у. Ирон ӕвзагмӕ нӕ хауы, фӕлӕ стӕй йӕ истори афтӕ рауадис, ӕмӕ ирон зырды хуызӕн ссис лӕууӕн дон, фӕлӕ нӕ уый афтӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй. Юрий, тӕккӕ цал зӕрдӕйы ӕрсастай, уый зоныс уӕвгӕ, чи нӕм кӕсы, уыдон иууылдӕр уӕддӕр сӕ афтӕ хъуыды кӕнын фӕнды. Фӕлӕ рӕстдзинад базонын вӕййы хуыздӕр мӕ пайдадӕр. Арфӕ уын кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн ма наукон центр уыйбӕрц ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй райста, уал ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ӕхсӕн ӕртӕ куысты фӕуӕлахиз уӕвын уый хорз хъуыддаг у. Алексей, куыд дӕм кӕсы, уӕддӕр сӕм ахсджиагдӕр цы фӕкаст, ахӕм аргъ цӕмӕ скодтой ирыстойнаг ахуыргондты куыстӕн? Сӕйрагдӕр бузныг, мӕнӕ нӕ рох кӕнут, мӕ йын фӕжурут, мӕнӕ нӕ хабӕрттӕ фӕрсын байдылут, уый фыццаг. Дыккаг та алчидӕр йӕ бон ӕмбары ӕмӕ нӕй гӕнӕн наукӕйы фӕдыл, зонадон хабӕртты фӕдыл ӕхца курын. Мӕ ис ӕрмӕстдӕр иу фӕндаг хайад исай грантты мидӕг, цӕмӕй гранттӕ рамбулай, райсай йӕ, мӕ хӕусы гранттӕ стӕй бакусай. Мӕ хӕуи нысан кӕнӕм, мӕ махсы дӕр хабӕрттӕ райдыдтам раст аразын, хӕумӕ гӕсгӕ мӕ нӕ грантты дӕр нӕ гранттӕм дӕр нӕ хъусдарынч, мӕ нӕм афтӕ фылдӕр хъусдар бадардтой ис хабӕртты фӕдыл. Алексей, уый куыд сахаддзӕн уӕвгӕ наукон центрыл ӕнӕхъӕнӕй уӕ кусджытӕ ӕмӕ уӕ куыстытӕ ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл бӕрӕг кӕй дарынц, уый? Геры нӕхи сӕйраг ӕмбалӕн уый дӕр бынтондӕр нӕ фидауы, фӕлӕ махӕн ӕхсызгон у, мӕ абон наукон центры ном ахъӕри ӕрмӕстдӕр канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Мӕ Архайӕм, ызмӕлӕм. Ерма мӕнӕ Лондонмӕ ныхас поэт кодтат, фӕлӕ ма Хуссар ахӕм дӕр ныхас дӕр уыди Пешавар, Дагестаны кӕс, Дагестаны дӕр, Афганистаны кӕс, уый дӕр, дам, ирон город, горӕт у. Уыдӕттыл нӕхи куы бадтӕм, уӕд бынтон рӕсугъд. Фӕлӕ уым куыд и ирон ӕвзагмӕ? Фестом овӕр къуыдайраг тофтӕ Африкӕйы ис шат, чат. Ма уый дӕр ирон хонынц. Патриоттӕ нӕм тынг бирӕ и, мӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Юри, тынг цымыдисаг нӕм фӕкасти дӕ куыст. Зӕгъ-ма нын, йӕ мидис уӕддӕр цӕй мидӕг уыди, стӕй топонимикӕйӕн йӕ ахадындзинад дӕумӕ гӕсгӕ уӕддӕр цас у? Еныр хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ куыст нырма нӕй. Уый у проект, ӕмӕ мах бавдыстам Ӕмӕ нӕ хъуыдыйы сытӕ уыдис, уыдон лыстӕггай фӕфыстам. Мӕ сӕм уыдонмӕ цымыдисаг фӕкастысты, мӕ загътой, мӕнӕ ацы проект ӕвӕццӕгӕн къух ратджын ис Уӕрӕсейы зонадӕн дӕр ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты фыццаг та Ирыстонӕн. Йӕ сӕйраг миниуӕг сӕ мидӕг ис. Топоними ома бынӕтты нӕмттӕ. Еныр гидроними уый дӕр уырдӕм хӕссынц, фӕлӕ уый хицӕн у дӕтты нӕмттӕ. Ӕмӕ уыдон бирӕ сты. Ӕмӕ уыдоны мидӕг ис истори дӕр, культурӕ дӕр, ӕвзаджы истори дӕр, кӕмдӕр этнографи дӕр, кӕмдӕр фольклор. Ӕмӕ уыдон иуыл иумӕ куы ӕрбамбырд кӕнай, уӕд диссаг сты. Фӕлӕ джы ис, фыццаг уал сӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы. Еныр мӕнӕ иу чиныг ӕрбахастон мемӕ, кӕд ӕмбӕлы. О, да, хъӕуы, хъӕуы. Равдисонӕй. Мӕнӕ уый Хуссар Ирыстоны топоними Мӕскуыйы рацыдис, ӕмӕ уый дыккаг том у, ӕрмӕстдӕр дыууӕ районы ис. Ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты 6000 топонимы. 6000. Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны. Гуырдзыстоны ис иу район, Зугдиды район, ӕмӕ уым ӕрӕмбырд кодтой 16000 топонимы иу районы. Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй 10 000-ы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах Цагъаты Настяйӕн хъуамӕ нӕ сӕрӕй ныллӕг акувӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Мӕ бон у мӕнӕй зӕгъон, Цӕгат Ирыстоны бирӕ топонимтимӕ фӕкуыстон. Сӕсӕнимӕ дӕр, Дагестан, уӕртӕ Кӕсӕг, афтӕ дарддӕр у. Махӕй хуыздӕр топонимтӕ, топонимты зӕрдуат никӕмӕн ис. Сахаты Настя сӕрӕмбырд кодта, уый хорз у. Фӕлӕ уый дӕр нӕу фаг, уымӕн ӕмӕ микротопонимикӕ кӕй хонӕн ис. Ома, зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕу Уый хорз у, фӕлӕ хъӕуы мидӕг гӕнӕн ис ӕмӕ уа сыхтӕ. Уыдон дӕр фыссын хъӕуы. Стӕй ис ахӕм драмонимтӕ, фӕндӕгты нӕмттӕ. Уыдон дӕр фыссын хъӕуы. Бирӕ ис алыхуызон диссӕгтӕ. Мӕ уыдон иуырдыгӕй хъӕуы нӕуӕгӕй ӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ джы мӕнӕ грант цы куысты фӕдыл уыдис, уым уыцы хъуыды ис. Топонимтӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы ногӕй. ног схемӕмӕ гӕсгӕ. Уый иу хъуыддаг. Дыккаг уый, ӕмӕ кӕс-ма, алы адӕмӕн дӕр ис географион тыгъдад афыссыны схемӕ, йӕхи схемӕ. Гъеныр уӕртӕ Сыбыры тюркаг адӕммӕ уым географион тыгъдад афыссыны схемӕйы бӕстастӕу вӕййы кӕнӕ хох, ӕппӕты бӕрзонддӕр хох, кӕнӕ цӕугӕдон, ӕппӕты стырдӕр цӕугӕдон. Ӕмӕ иннӕ топонимтӕ арӕзт сты сӕ фылдӕр афтӕ. Мӕнӕ уыцы цӕугӕдонӕй, зӕгъӕм, ныгуылӕнырдӕм, уыцы цӕугӕдонӕй скӕсӕнырдӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Еныр махмӕ та куыд у уыцы хъуыддаг? Махмӕ дыууӕ схемӕйы ис, ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ нырма развӕлгъау. Уый сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый лыстӕггай равзарын хъӕуы ӕмӕ йӕ ныффыссын хъӕуы. Иуырдыгӕй ис ахӕм схемӕ дӕр, хох кӕм ис йӕ бындуры, Нарты кадджыты зӕгъӕм сисут, Нартӕ кӕм сардысты, хохы уӕлӕ. Ӕмӕ сӕм уыдис ӕртӕ хъӕуы кӕнӕ ӕртӕ сыхы. Иуджы уыдис уӕллаг, астӕуккаг ӕмӕ дӕллаг. Уый схемӕ у. Уый у географион тыгъдад афыссыны схемӕ, ӕмӕ уыцы схемӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон менталитеты ис ӕмӕ кӕмдӕрты нӕ реалон географийы дӕр ӕмбӕлы йӕ афыссыны. Фӕлӕ ныры Ирыстонмӕ куы рахизӕм, йӕ фылдӕр хайӕн бынтон ӕндӕр схемӕ ис. Уым та хъӕу, хъӕу кӕнӕ хъӕубӕстӕ ис, мӕнӕ уыцы географион тыгъдад афыссыны схемӕйы бындуры йӕ бӕстастӕу. Ӕмӕ сӕ иннӕ топонимтӕ, иннӕ географион объекттӕ уыцы хъӕумӕ сыбар дарынц, куыд баст сты йемӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ фыссынц. Мӕ уый йӕхӕдӕг дӕр ахсджиаг хъуыддаг у, мӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы рагон культурӕйыл, рагон хъуыдыкӕнынадыл дзурӕг у. Ӕмӕ уыдӕттӕ сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ равдисын хъӕуы. Мӕнӕ зӕгъ ахӕмтӕ ис фыст усы. Кӕд бантыса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр уыдзӕни хорз. Алексей, мӕнӕ цалынмӕ чиныджы кой кодтам, уӕдмӕ фӕхъуыстон Юримӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъы, хъӕуы бакӕнын, хъӕуы рауадзын, хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын. Уыцы куыст истӕмӕй ныфсджын у ӕмӕ йӕм истӕмӕй фӕкӕсын уыдзӕни, цӕмӕй сымах наукон центр дӕр уыцы хъуыддӕгтӕм раздӕха, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы минты кой кӕны, уыдон куы фесӕфой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ. Гранты мидис дӕр ӕй мидӕг у. Мӕ гранты фӕрӕзтӕ фаг кӕнынц, цӕмӕй йӕ куыстытӕ кӕронмӕ куы бакӕна, уӕд ӕй куыд иумиагон куыст рауаза. Чиныгы фӕдыл уыджени, монографи уыджени, ӕрмӕг уыджени газеты кӕнӕ журналы уый дӕр афтӕ Уый дӕр йӕ мидисӕй мидӕг у грант. Цӕмӕй хъуыддаг кӕронмӕ бакӕнӕм. Нӕу та зӕгъӕм, Алексей, дӕуӕн дӕхимӕ цавӕрдӕр топоним цымыдисаг кӕсы, ма кӕддӕр дӕхицӕн загътай, Ирӕмӕн базон йӕ истори, йӕ равзӕрд, ахӕм мыййаг и? Джимарайы кой кодтат. Мӕ афтӕ сусӕгӕй байхъуыстон дардӕй. Джимарайы кой кодтат, Дзимыры кой кодтат, мӕ йын чи чи йӕ куыд халы, чи йӕ куыд халы, фӕлӕ ма иу сахӕм ис, цалынмӕ скифтӕ ӕрцыдысты Кавказмӕ ӕвсы быдыртӕм. Уалынмӕ ма джахӕм адӕм сӕрди кемерийстӕ кӕй хуыдтой ӕви ма Боспор кемерийский дӕр и кемерийский вал, ахӕм история Геродотмӕ фӕстӕ уыдон. Мӕ бирӕ ахуыргондтӕ фыссынц мӕ Джимара мӕ кемерийцтӕ иу бындур сӕни уыдон. Нӕй та диссаг у, ерын зӕгъӕм Хуссар ис сау, нӕ, ахӕм бынат. Ома нӕхи горӕт хуыйны Зӕвӕджы хъӕу. Исчелты кӕрӕдзимӕ бостысты ӕви нӕ, ӕви дӕр цымыдисон у. Гӕнӕнимӕ бостысты, гӕнӕнимӕ, мӕнӕ Юрий куыд дзырдта, афтӕ кӕмдӕр ӕмхуызон нӕй гӕнӕнимӕ сӕ райхалай, фӕлӕ нӕ бед нӕй, фадат нӕй. Ӕмӕ дзы дӕ бон, зӕгъӕм, ахӕмтӕ ӕрхӕссын у, ӕмӕ иуӕй-иутӕ дзы бамбарӕн кӕнӕн ис, куыд равзӕрдысты ӕмӕ кӕцӕй фӕзындысты. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, ӕмӕ ахуыргӕндтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ сӕртӕ сӕттынц уыцы хъуыддагыл, уӕддӕр дзы нӕй ницавӕр фӕд. Уыцы фарста фылдӕр адджын Юримӕ у, ӕмӕ уыцы фарстатыл хабӕрттыл Юри бындурӕй афтӕ лыстӕгдӕр кусы. Ӕз гӕнӕн и куыд дилетант, афтӕ сын зӕгъон, мӕнӕ зинцъар, зӕгъӕм, зынцард хайкой ма кодтам, гӕнӕн и хӕумӕ росыди. Нӕ фыдӕлтӕ уырдӕм ссыдысты ӕмӕ зынсард кодтой ӕмӕ уыцы бынат афтӕ схуыдтой, куыд зынсард, афтӕ. Хӕумӕ росыди. Иннӕтӕ фылдӕр адджын Юримӕ уасы фарста уой. Гыццыл фӕрахизырдӕм кӕндзынӕн. Хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕ ӕвзаджы историйы ис иу ӕппӕт мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр хай. Историон фонетикӕ, уый нӕу фонетикӕ, афыстон фонетикӕйы хуызӕн нӕу. Историон фонетикӕ бынтон ӕндӕр у. Историон морфологи ӕмӕ семасиологи. Еныр мӕнӕ ус ӕртӕ. хъуыддагӕй. Семасиологи ома йӕ нысаниуӕг самоны. Уый Антуан Мейе загъта йӕ рӕстӕджы. Кӕцы фӕнды ӕрмӕг сис ономастикӕйы, мӕнӕ дьюсы ӕртыккаг хай нӕй иу стӕмтӕй дарддӕр. Ернис ном Куыдзӕг, зӕгъӕм, уый бӕрӕг у, уый бӕрӕгӕй бӕрӕгдӕр у. Уый у, мӕнӕ йӕхӕдӕг йӕхи кой чи кӕны, жургӕ ном чи у, ахӕм. Фӕлӕ сӕ фылдӕр та сты, жургӕ чи нӕ кӕны, ахӕм. Еныр, зӕгъӕм, цыфӕнды Ирыстонӕн сӕ топонимтӕн сӕ фылдӕр сты нчон бамбарӕн. Фӕлӕ чи ахӕмтӕ мӕ зын бамбарӕн сты. Уыдон та историон фонетикӕйы руаджы хъӕуы райхалын. Еныр историон фонетикӕ куыд, зӕгъӕм, Луар. Хъӕуы ном уыдис, ӕртӕ Уӕлладжыры комӕй цъус уӕлдӕр. Ӕмӕ йӕ алыхуызӕттӕ ӕмбарын кодтой, алыхуызӕттӕ йӕ ӕвзӕрстой нӕ йӕ равзарджынӕ. Хъуамӕ иу хъуыддаг зонай, ирон ӕвзаджы историон фонетикӕйы ахӕм фӕткой уыдис. Ирон ӕвзаг нӕ уарзта дыууӕ рейы фембӕлд иу зӕрды мидӕг ӕмӕ иуджы фыццаг диссимиляцийы руаджы лымӕ ракодта. Зӕгъӕм, фырдӕр радта фылдӕр. Курорт еутӕ кулорт хонынц махмӕ. Къӕлидор хъуыды чи нӕ фехъуыста. Ӕруар, ӕруар ӕмӕ йӕ рагондӕр формӕ, мӕнӕ уыцы уартӕ, равӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр, мӕнӕ историон фонетикӕйы фӕдыл куы ссӕуай, уӕд дӕ йӕхӕдӕг бакӕндженис раст жуапмӕ. Уый афтӕ у. Къӕлидор дӕр, нӕ? Афтӕ дӕр Ма уӕд афтӕ уайдзӕни, мыййаг, Юрий, ӕмӕ зӕгъӕм, Луарӕн дӕр уыдон уыдзысты уӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕцӕгдзинад та ма ӕцӕгӕйдӕр ӕндӕр рауади. Гӕнӕн ис. Афтӕ дӕр уыдзӕн. Куыннӕ, куыннӕ афтӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ алы этимологи дӕр хъуамӕ историон фонетикӕйы ӕрдыгӕй дӕр рӕвдз уа ӕмӕ историон морфологийы ӕрдыгӕй дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ уыдзӕни семасиологимӕ уый дӕхӕдӕг хъуамӕ базонай. Уый дӕхӕдӕг хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнай фыццаг уыимӕ ирон ӕвзаджы уавӕртӕм гӕсгӕ, ирайнаг ӕвзӕгтимӕ куыд баст у, уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ. Иннӕрдыгӕй та типологи. Адӕм цы хуызы лӕвӕрдтой нӕмттӕ. Ӕмӕ кӕд мӕнӕ ахӕм нӕмттӕ ноджы искӕмӕ ӕмбӕлынц, ӕндӕр адӕммӕ дӕр, уӕд дӕ бон у мӕ зӕгъай, мӕнӕ хай гӕнӕн ис, ӕмӕ мӕн афтӕ уыдаид. Историон фонетикӕ дӕтты уый бар, историон морфологи дӕр дӕтты уый бар. Фӕлӕ сагиснадӕй куыд уыдис, уый та иунӕг Хуыцау зоны. Цалынмӕ рагон фыстытӕ нӕ фӕзыной, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дызӕрдыггаг уыдысты сыфӕнды этимологитӕ дӕр. Люда, нӕ ныхас Лондонӕй райдыдтай ӕмӕ мӕ уыцы хъуыды цух нал уадзы. Иу рӕстӕг ма Белфасты кой дӕр кодтой дӕр, дам. Кройдон дӕр. Мама Белфастӕн йӕ тырысайыл белы ныв дӕр. Гӕнӕн ис, нӕ зонын. Кӕс, фӕгуырысхой, йӕхӕдӕг дӕр ахуыр. Нӕ хъуыддаг сӕ мидӕг ис. Фыццаг уал мах хъуамӕ сахуыр кӕнӕм ирон топонимийы типологон ӕгъдауӕй, историон ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ типологон ӕгъдауӕй дӕр. Кӕддӕр ирӕттӕ куыд лӕвӕрдтой нӕмттӕ, сахам нӕмттӕ лӕвӕрдтой, куыд-иу сӕ арӕзтой. Науи ирон лексикӕйы, апеллятивон лексикӕйӕ тыхджын нӕ хицӕн кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр уыдис топонимимӕ йӕхи миниуджытӕ. Мӕ уыдон иуылдӕр куы сахуыр кӕнай, уӕд стӕй дӕ бон у мӕ дарддӕр ахъуыды кӕнай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уартӕ Кӕсӕг, Балхъар, Хъӕрӕсейы зӕххыл, Сасаны зӕххыл, Мӕхъӕлы зӕххыл Гуырдзыстоны бирӕ ис ирон топонимтӕ. Уыдон дӕр сахуыр кӕнын хъӕуы. Уыдонӕн дӕр, уыдон дӕр бафтауын хъӕуы типологимӕ, иумиаг типологимӕ. Ӕмӕ йӕ куы бамбарай, ирӕттӕ куыд хъуыды кодтой, ирӕттӕ нӕмттӕ куыд лӕвӕрдтой сӕ географион объекттӕн, уӕд стӕй энерги искуы кӕд фӕхӕст уӕм, зӕгъӕм, горӕты ном ӕмӕ саст белимӕ у баст, уӕд гӕнӕн и ма хъуыды кӕнӕм, чи зоны, ам дӕр ахӕм историс, фӕлӕ же кӕд не ссарӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый Вот та ныр дыдыл басӕтдзысты. Дызӕрдыггаг уыджени. Уымӕн дӕр, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уымӕн дӕр ирон топонимтӕ ис. Англисы зӕххыл дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕн Европӕйы дӕр. Ковалевская сӕ агуры. Ковалевскаян ис куыстытӕ, мыхуыргонд куыстытӕ. Тордарсонӕн уыдис куыстытӕ. Уый афтӕ бирӕ нӕ ныффыста, фӕлӕ уӕддӕр цы ныффыста, уыдон уыдысты арф, уӕзгӕ ӕмӕ ахадӕн. Бахрах фыста, Алан кӕм ӕмбӕлы, ахӕм топонимтӕ ӕмӕ гидронимтӕ уартӕ Европӕйы. Бирӕ сты. Емаджы иу уӕлдай нӕхирдыгӕй фӕкӕнӕм, уый нӕ зонын. Кӕд Иу хатт ма зӕгъын, кӕд зонадон ӕгъдауӕй уыцы фарстӕн ӕвӕрццаг дзуапп раттӕн уа, уӕд гӕнӕн ис. Фӕлӕ йын кӕд нӕ уа раттӕн, уӕд тыхми мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы кӕнын. Ирон топонимтӕ, уӕд сӕхи уӕд. Ирон топонимтӕ бирӕ сты Европӕйы, бирӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, ацы фарст фылдӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уыдзӕни, нӕ, уымӕн ма уыдон Ирыстон, Ирыстоны цӕрджытӕ уӕвгӕ иууылдӕр тынг уарзынц истори, аланты сӕрмӕтты кой кӕм фӕкӕнынц, уый. Дӕ бон зӕгъын у, Юрий, ӕмӕ уӕды рӕстӕгӕй Ирыстоны цавӕр топоним баззади, зӕгъӕм, скифаг ӕмӕ алайнаг рӕстӕгӕй баст чи у? Мӕнӕ нӕхимӕ Ирыстоны гидроним Ӕрӕф. Дыгурмӕ. Нӕ уыды. Нӕ ӕф дон. Апа. Ага. Ирайнаг ӕвзӕгтӕ. Рагӕвзӕгтӕ у, рагирайнаг. Ирайнаг ӕвзӕгтӕ дон, мӕнӕ махмӕ дон чи у, уый цымыдис мивдисӕг бындур мӕ амыдта тӕзын, уарын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мах чи сарӕзтам ӕрмӕст мах нӕ, Памиры ирайнаг адӕмтӕ дӕр. Уыдон дӕр ӕй дон хонынц. Уыдон дӕр дан. Фӕлӕ кӕнӕ лан. Уыдон ма афтӕ нӕ, уыдон мӕнӕ арахъхъытӕ кӕй хонынц, мӕнӕ къахгӕ къанаутӕ, уыдон хонынц дан. Уый фӕстӕдӕр фӕзынди. Иумиаг ирайнаг, уый та апа. Ӕмӕ уый баззади мӕнӕ дын Ирӕф. Ӕры дон ӕр. Уый дӕр рагон у. Уый дӕр амоны, куы йӕ ратӕлмац кӕнӕм рагон ирон, саугӕдон. Ӕмӕ ирон апеллятивон дзырд цӕугӕдон, уый комкоммӕ уыимӕ у баст. Ӕрыдон ӕмӕ цӕугӕдон. Ӕмӕ уӕдӕ ныр мӕнӕ искуы куы фенай, мӕнӕ дзырдуӕтты кӕнӕ ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр базонӕн кӕм ис, цавӕрдӕр информаци райсӕн кӕм ис, уымӕй фыст дӕр ма дзы вӕййы тӕлмацгондӕй Бешеная река, зӕгъгӕ. Ӕррадон. Уый фыццаг фӕзындис мӕнмӕ гӕсгӕ Барахъты Гиномӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Чи зоны, а, нӕ, Миллер дӕр фыста уый. Уый иу адӕмон этимологи кӕй хонынц. Народная этимология. Нал ӕй ӕмбӕрстой, сӕмӕн, уымӕн ӕмӕ мивдисӕг ӕр кӕнӕ ӕрын ирон ӕвзаджы нал ис. Фесӕфти. Ирон ӕвзаджы бирӕ ахӕм дзырдтӕ ис. Уыдысты, фесӕфтысты, фӕлӕ сӕ фӕд баззади кӕмдӕрты. Ӕмӕ топонимты хсӕн дӕр ис сӕ фӕд уыдонӕн. Мӕ мӕнӕ цы куысты кой кӕнӕм, уымӕн йӕ хӕстӕй иу уый мидӕг и, хъуамӕ мӕнӕ ахӕм рагон ирайнаг бындуртӕ сбӕрӕг уой Ирыстоны зӕххыл. Алексей, ды, ӕвӕццӕгӕн, цы нӕ горӕт бабӕрӕг кодтай, Уӕрӕсейы иу ахӕм нал баззадис, стӕй ма цӕудзынӕ дарддӕр дӕр. Дӕ бон у афтӕ зӕгъын, куыд историк, куы сын ӕркӕсай сӕ нӕмттӕм, сӕ фыстытӕм, цавӕрдӕр амонӕнтӕм, мӕн зӕгъӕм, уыцы горӕтӕн йӕ истори нӕ зоныс. Дӕ бонӕй-иу дӕхицӕн цавӕрдӕр нывы хуызӕн скӕнын, ам ой цыди, ам та ацы ахӕм хъуыддӕгтӕ уыди. Куыд баст сты дӕумӕ гӕсгӕ истори ӕмӕ топонимикӕ? Сӕйрагдӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕз уӕлдай дӕн, уымӕ мӕнӕ бадиккам, мӕ Юра мӕ хъусиккам. Уымӕ мӕ бирӕ хабӕрттӕ журы, кӕдон ӕз дӕр нӕ зыдтон, ӕз фарстатӕ мидӕг, фӕлӕ. Эн дарддӕр Арӕхдӕр цӕуын хъӕуы ардӕм иумӕ. Ой, ой. Мӕ вӕййын байдауы уӕдӕ куыннӕ. Херын кӕмдӕр ӕй бафарстон, кӕддӕр мӕ дам Москва кӕсы йӕхӕдӕг йӕ этимологи дам у маска ава арсы ома арсы адӕм уыди, афтӕ цыдӕр адӕмджы царди, ме уыдон афтӕ схуыдтой, фӕлӕ афтӕ дын куы зӕгъон раст, ерын нӕ уӕлдай митӕ афтӕ сыл арф никуы хъуыды кодтон уыдӕттыл. Ӕргомӕй дын ӕй дзурын куыд у афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ бастдзинад сын Ну, ерын зӕгъӕм, мӕнӕ ис ерын грекъаг номтӕ кӕдон сты, уыдон бӕрӕг уыдоныл бӕрӕг у, кӕмдӕриддӕр ма уой. Ставрополь косиса, Ставросполис это город креста, Жуары город. Мариуполь, уый дӕр афтӕ у, Мелитополь, Тополис кӕмдӕриддӕр ис, ӕви уже грекъаг город у, йӕ зоныс кӕддӕр грекъӕгтӕ сардысты, мӕ йӕ бындурыл уыдон бавӕрдтой, уыдоныл бӕрӕг у. Фӕлӕ йын алкӕмӕн йӕхи ис, ерын кӕмдӕр магаси, фӕлӕ сасраст у мӕ магас кӕмдӕр уа, мӕ махмӕ ма уый дӕр хъуыдыйаг у, о, афтӕ у. Уый дӕр раст у, афтӕ у. Уым бирӕ цыдӕртӕ и. Ой. Цӕмӕй ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр сцымыдис кӕнӕм ацы темӕмӕ тынгдӕр, уый тыххӕй, Юрий, ахӕм фарст ма мӕм ис дӕумӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ зӕгъӕм, кӕуыл кусыс, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ сӕр бирӕ алыхуызон нӕмттӕ зилдух кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ асӕттын цы хынцинаг хъавыс мӕ дын нӕ уайы, ёй цавӕр топоним у цымӕ Ирыстоны? Мӕ бахатыр кӕн, ӕз афтӕ никуы хъавын. Мӕнӕ уый хъуамӕ асӕттон, мӕнӕ уый хъуамӕ. Ома йӕ мӕнӕусагау решить кӕй фӕхонынц, базонын, раиртасын. Ӕз ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ стӕй рауазын историон фонетикӕйы фӕлгӕтты. Уый мӕнӕ сасир куыд уа, афтӕ. Сасир йӕ рауагъта ӕмӕ сӕ райдыдта луарын. Мӕ дын историон фонетикӕ йӕхӕдӕг историон фонетикӕ та бындурын ӕрӕвӕрдта Миллер, стӕй йыл бакуыстой Абайты Васо, бакуыста йыл Бенвенист, бакуыста йыл Бейли, бакуыста йыл Бильмайер, бирӕ стыр ахуыргӕндтӕ. Ӕмӕ уым дон дӕр нӕ атӕддженис. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ усы сасиры куы ауазай, уӕд дын ӕй йӕхӕдӕг ӕвдисы, кӕсырдӕм хъӕуы архайын, кӕсырдӕм хъӕуы кусын. Рдӕбон бафарстой мӕ дамджы дызӕрдыгӕн, дызӕрдыгӕн уӕддӕр баззайы бынат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ историон фонетикӕ уый у, мӕнӕ хатт кӕныны таблицӕ куыд у, математикӕйы афтӕ. Уый кӕд зоныс, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, уӕд дын бантысджын ис цыдӕртӕ саразын. Кӕд ӕй нӕ зоныс, уӕд Юрий ма афтӕ куы рауайа, зӕгъӕм, уыцы, кӕмӕй загъта, историон фӕлгӕты, историон фонетикӕйы фӕлгӕты йӕ рауадзыс ӕмӕ йӕм ӕркӕсыс, зӕгъгӕ, ӕмӕ, зӕгъӕм, ирон адӕм ахуыр цӕуыл уыдысты, мӕнӕ ай нӕхи ном у, зӕгъгӕ, уый куы сбӕрӕг уа ӕмӕ нӕхи ном куы нӕ разына, уӕд дӕм хардзау не ркӕсдзӕни. Тыхсгӕ ма кӕн. Ӕз сӕм бавнӕлдтон рагацау. Хуссар Ирыстоны топоними цыппар тъомӕй у сӕттӕгонд. Дыууӕ рацыдис, дыууӕ маджы хъуамӕ рацӕуа. Цӕгат Ирыстоны топонимийыл дӕр кусын. Мӕнӕ Алексейӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ, иу хайджы. Мӕнӕ Арвыкомы фӕндагыл уӕртӕ Дзӕуӕджыхъӕуӕй райдай, ӕмӕ Бӕрзыфцӕг. Бӕрзыфцӕг ныртӕккӕ уый ирон зӕхх у, фӕлӕ Гуырдзыстоны ис. Ӕмӕ уырдыгӕй уырдӕм ирон топонимтӕ се ппӕт нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ джы историон, архивон ӕрмӕджытӕ уыдис ссарӕн фольклорон ӕрмӕджытӕ, ирон фольклор. Стӕй ма ноджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг стӕ афыстон кӕнӕ Цагъаты Настя стӕ ныффыста, уыдон баиу кодтам ӕмӕ сӕ мӕнӕ Алексей рауагъта Нартамонгӕйы фӕстаг фарон чи рацыдис, уыцы рауагъды. Йӕ ном хуыйны топонимические заметки, мӕ джы ис иу цалдӕр этюды, афтӕ. Мӕ сӕм уӕ бон у ӕркӕсат ӕмӕ фенат, куыд, куыд кусджынӕн ӕз мӕхӕдӕг куыд кусынмӕ хъавын, уый. Ницы джы ис. Ма тыхсон. Ӕз уын мӕ хъуыды уын рагацау мӕ бон у мӕ зӕгъон. Мах стӕм аланты байзӕддаг, ууыл дызӕрдыг кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Алантӕ та уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, ууыл дӕр дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы. Уыдонӕн та сӕ фылдӕртӕ сӕ фыдӕлтӕ уыдысты сӕрмӕттӕ ӕмӕ скифтӕ. Иныр скифты ӕрмӕг, мӕнӕ мӕ ӕрдӕбон цӕмӕй бафарстай, уый джы афтӕ парахатӕй нӕ зыны. Йын зӕгъӕм, урс хох кӕд фӕзындис? Кӕд ыл сӕвӕрдтой уыцы ном? Фыст ӕрмӕджытӕ куы нӕ уа, рагон ӕрмӕджытӕ, уӕд ӕй нӕ базонджынӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм, Тайраны комы йӕ рӕстӕджы Плини ныффыста, зӕгъгӕ, уым ис лӕууӕджы кулдуар. Ӕмӕ йӕ бынмӕ та донмӕ хуыйны енырӕй раздӕр латинагау дири одорис, ома тӕфгӕнаг, смаггӕнаг дон. Ӕмӕ Муравьев иу антиковед райста, ӕркастис ӕмӕ загъта, ам палеографион сраст кӕнинӕгтӕ хъӕуы бахӕссын ӕмӕ дзы рауайдзӕни Дирикдон, Терекдон, Терчы дон. Мӕ уый у нӕ эрӕйы фыццаг ӕнус. Нӕ эрӕйы фыццаг ӕнусы дӕр хуынди Терекдон, Дирикдон, афтӕ ныффыста Плини. Ӕмӕ нӕ эрӕйы фыццаг ӕнусӕй абонмӕ хуыйны афтӕ Терк, Терчы дон. Еныр уым куыд хъуамӕ уа, зӕгъӕм, ӕндӕр цыдӕртӕ. Дыууӕ миназы дӕргъы дон хуындис ӕмӕ хуыйны ӕмӕ хуынджӕн ис, нӕ фыдӕлтӕ йӕ куыд хуыдтой, афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ искӕцы территорийы равзӕрдыл дзырд куы цӕуы, уӕд нӕдӕр хъӕуты нӕмттӕ, нӕдӕр мӕнӕ микротопонимтӕ. Егъау географион объекттӕ хъӕуы исын. Уыдонимӕ егъау дӕтты нӕмттӕ. Ӕрдӕбон загътам, Ӕрӕф уый скифаг у. Ӕрыдон уый скифаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ноджыдӕр ис скифты дугмӕ чи хӕсы, ахӕмтӕ. Уыдон кӕсӕй бӕрӕг сты. Се скондон хӕйттӕй кӕцыдӕртӕ ирайнаг ӕвзӕгтӕ сты, абон ирон ӕвзаджы нал сты. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ кӕддӕр ирон ӕвзаджы дӕр уыди, мӕ кӕд уыди тынг раджы. Кӕд уый зӕгъын бӕлвырдӕй мӕ бон нӕу, фӕлӕ тынг раджы, ӕвӕццӕгӕн скифты дуджы. Алантӕм куы уыдаид, уӕд махмӕ дӕр ӕрхӕццӕ уыдаид. Фӕлӕ рагондӕр у, аланты дугӕй рагондӕр у. Тыхсгӕ ма кӕнон. Енырджы кӕмдӕрты афтӕ никуы вӕййын байдайын мӕ сыдӕр территори сыгъдӕгӕй, ӕмвӕтӕнӕй иуылдӕр иу адӕмы топонимия уа. Иунӕг регион дӕр нӕй зӕххы цъарыл ахӕм. Кӕмдӕрты джы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тюркаг топонимтӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ныххӕццӕ сты. Мӕджы афтӕмӕй тюркӕгтӕ нӕ сардис. Ам та мӕнӕ ногъайӕгты кой кӕнынц, ам мӕнӕ балхъайрӕгты кой кӕнынц, ӕндӕр адӕмы кой дӕр кӕнынц, кӕсӕджы кой дӕр кӕнынц. Мӕджы куыннӕ хъуамӕ уыдаид? Кӕмдӕрты чи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны взагӕй дӕр цыдӕртӕ баззадис. Фӕлӕ йӕ бындур рагон у. Рагон ирон. Рагон ирон куы фӕзурӕм, уӕд нӕ хъуыдыйы махӕн хъуамӕ уа скифаг, сарматаг ӕмӕ стӕй алайнаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алексей, дӕ мимыл ӕрцыди хъусын. Фӕлӕ нын тынг цымыдисаг уыди сымахмӕ байхъусын, Алексей ӕмӕ Юрий, стыр бузныг сымахӕн. Бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ радзырдтат, фӕлӕ ма уый фӕстӕ та цас фылдӕр сты, уый нӕ цӕстыл дӕр нӕ уайы, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй людӕм бӕлдзыстӕм, уый дӕр та мӕм гӕсгӕ дызӕрдыггаг нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз дӕр сымах ӕрдыгӕй уыдтӕн афтӕмӕн постимӕ. Уымӕй дӕр спайда кӕнӕн ис. Дӕ бон иннӕ хатт фӕрстӕ дӕр раттын уыдзӕни, уӕд Алексей. Стыр бузныг. Фембӕлдзыстӕм. Бузныг сымахӕн дӕр кӕй нӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй. Рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Бузныг. Дарддӕр кӕны мах нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл ӕмӕ Юра расзӕгъгӕйӕ аизӕр нӕ эфиры зынгӕ бынат ахсы истори. Дарддӕр цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр кӕддӕры хабӕрттӕй райдайдзӕн. Цыфӕнды хъуыддагӕн дӕр ахсджиаг йӕ ратӕдзӕн вӕййы. Уый фӕрцы бирӕ фӕрстытӕн ис дзуӕппытӕ ссарӕн. Ууыл дыууӕ нӕ зӕгъдзынӕн ӕз, ӕмӕ иугӕр афтӕ у, уӕд рафӕлдахӕм ногдзаутӕм, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, ногдзауты галуаны фӕзындмӕ чи хауы, историйы уыцы сыфтӕ. Цӕвиттон, нӕ бӕстӕйы ногдзауты фыццаг бӕстыхӕйттӕ байгом сты 1931 дыууын цыппӕрӕм азты Мӕскуыйы. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕртынӕм азты гом кӕнын райдыдтой Советон Цӕдисы иннӕ горӕтты дӕр. Сӕ нысан уыд сывӕллӕттимӕ ахуырадон ӕмӕ хъомыладон куыст кӕнын, кӕстӕрты социалон ахадгӕ мадзӕлттыл ӕфтауын ӕмӕ сӕ сӕ фидӕны фӕндагыл аразын. Уыцы центрты архайд афтӕ вазыгджын уыди, ӕмӕ дыууынӕм ӕнусы астӕумӕ нӕ бӕстӕйы сарӕзтой 2000 ногдзауты галуанӕй фылдӕр. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ногдзауты галуан байгом ӕнусы мбисы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ дзы бирӕ кӕстӕртӕ схъомыл, бирӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты курдиат раргом. Уӕдӕ нырӕй фӕстӕмӕ та нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ йӕ историйы ног къӕпхӕн кӕй райдайдзӕн, ууыл. Уымӕн ӕмӕ дзы фесты реставрацион куыстытӕ. Ӕмӕ уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сӕргълӕууӕг Хъӕцмӕзты Германимӕ ӕмӕ галуаны сфӕлдыстадон къорд Талатӕйы разамонӕг Танделаты Розӕимӕ. Акӕсӕм сӕм иу ранӕмӕнгӕй. Ема уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Мӕнӕн фӕздӕр гыццыл араст кӕнон. Загътам, зӕгъгӕ, реставрацион куыстытӕ фесты, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, арфӕ ракӕнын уын и уыцы стыр хъуыддаджы фӕдыл. О, куыстытӕ фесты. Сывӕллӕттӕ дӕр рацыдысты галуанмӕ, ахуыргӕнджытӕ дӕр иуылдӕр уже галуаны стӕм мах. Ӕппӕт къордты дӕр кусын райдыдтой? Сабыр, о, кусгӕ, кусгӕ кодтой, размӕ дӕр кусгӕ кодтой. Ныр сабыргай рацыдысты галуанмӕ, цыдӕр гыццыл куыстытӕ ма дзы баззади. Нӕй та иуылдӕр, тагъд рӕстӕджы иуылдӕр рацӕудзысты галуанмӕ. Герман у историон объектыл нымад, йӕ ахадындзинад. бӕрзондмӕ бахатыр мын кӕнут уыцы тӕфтӕлгӕ ахадгӕ кӕмӕн у, ахӕм бӕстыхайыл. Цы дзы хъуыди бахъахъхъӕнын уӕддӕр фылдӕр? Ну, ер сывӕллӕтты галуанӕй куы дзурӕм, уӕд хъахъхъӕнын хъуыдис мозаикӕ, кӕцы ис мӕнӕ куы бацӕуат мӕ разӕй цы мозаикӕ вӕййа, уый. Уыцы мозаикӕ ӕвдисы нӕ бӕстӕйы историйы цыдӕриддӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕвдисы. Ӕмӕ уый у культурон наследие, культурон наследиемӕ хауы, ӕмӕ уый хъуыди хъахъхъӕнын. Дарддӕр подрядчик чи уыди, уый йӕм лӕмбынӕг каст, сыгъдӕгӕй кодтой, цы дуртӕ дзы рахауд, уыдон фӕстӕмӕ сывӕрдтой, ӕмӕ та ногӕй куыд йӕ райдианӕй куыд уыди, афтӕ йӕ сарӕзтой, ӕмӕ уый у ӕцӕгӕн вазыгджындӕр элемент, кӕцы ис галуаны, уый. Мӕ уыцы дуртӕ фӕстӕмӕ кӕй сӕвӕрдтой, уыдон сӕхӕдӕг дӕр историон нысаниуӕг сын ахӕм ӕрмӕджытӕй конд сты ӕви ну ӕви къух цы ацамыдта уый нӕ куы йӕ арызтой уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц ныууагътой ныууагътой мыййаг исты куы уа уӕд мӕ уыцы афонӕй 1974 азӕй уыцы дуртӕ вӕрд уыдысты о ӕмӕ уыдонӕй сарӕзтой цы цы рахауди уыдон фӕстӕмӕ сӕвӕрдтой Уыцӕгӕйдӕр истори у. Роза, ды ӕвӕццӕгӕн цыфӕнды сфӕлдыстадон адӕймаг дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ никуыд рауайдзӕн нӕ республикӕйы ӕмӕ уыцы сфӕлдыстадон ардзӕсты къӕсӕрыл ма бакъахдзӕф кӕна. Уый уыдаид бирӕ азты размӕ дӕр нӕ зонын, дӕхӕдӕг уырдӕм цыдтӕ ӕви нӕ? Мӕхӕдӕг уырдӕм нӕ цыдтӕн, уымӕн ӕз ног Бӕтӕхъойыхъӕуы схъомыл дӕн. Фӕлӕ йӕ куы гом кодтой, уӕд мӕхӕдӕг ногдзау уыдтӕн ӕмӕ барабанӕй хуыйны иронау тагуымсӕг, еууыл цагътон ӕхсӕзӕм къласы уыдтӕн ӕмӕ афтӕмӕй. Ома уырдӕм Куы йӕ гом кодтой, уӕд. Уымӕн мӕ Орленок уыдтӕн, уым мӕ сахуыр кодтой ӕмӕ уым архайдтон. Роза, мӕ бахатыр кӕн, ирдӕй йӕ хъуыды кӕныс уыцы бон? Уӕдӕ нӕ Хъӕбӕлоты Билар ӕмӕ Гуыцмӕзты йӕ ном ма ферох Анна, кӕмӕйдӕр йӕ къӕбӕры ном куыд ферох. Бӕгуыдӕр ӕй хъуыды кӕнын ирдӕй. Ӕдде уыди, мӕнӕ уынджы уыди уыцы архайд. О. Ердзы уӕдӕй абонмӕ цас цыдӕртӕ аивта дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Йе рӕстӕги уый фӕстӕ арӕх-иу дзы уыдыстӕм. Йе сывӕллонӕй арӕх архайдтон бӕрӕгбӕтты. Стӕй уӕд кусын куы райдыдтон, уӕддӕр арӕх цыдтӕн. Мӕхӕдӕг уым нӕ куыстон. Мӕхӕдӕг мӕнӕ дыккаг аз кусын. Бузныг, зӕгъӕм мӕнӕ, чи мын радта уыцы фадат уыцы адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр. Фӕлӕ-иу ӕртындӕсӕм скъола хӕстӕг у, ӕмӕ-иу тынг арӕх цыдтӕн. Сӕлбиты Ирӕ рухсаг уӕд, уымӕ дӕр-иу уазӕгуаты бацыдтӕн, куысты фӕдыл дӕр, стӕй Калоты Тамарӕ, Тотиты Кларӕ, уыдон иууылдӕр ирондзинадыл афтӕ хӕст сты, мӕ ирондзинад уыйбӕрц хӕссынц, ӕмӕ-иу мӕ фӕндӕгтӕ нӕмӕнгдӕр ууылты уыдысты. Тегаты Фатимӕимӕ дӕр рагӕй ну, нӕ куыст иумӕ уыд, ӕмӕ нын кӕрӕдзимӕ нӕ ӕмбӕлгӕ нӕ уыди, мӕ иу ӕхсызгон уыди алыхатт дӕр. Мӕхӕдӕг та ӕндӕр ран уал куыстон, фӕлӕ гъер мын ӕхсызгон у, кӕй бафтыдтӕн ацы коллективыл, уымӕ. Роза, куыд ӕххӕссыс утӕппӕт? Мӕнӕ дӕм хъусын ӕмӕ Люда, ды ӕвдисӕн фӕлӕу, сывӕллӕттимӕ цавӕр исты рхъуыды кӕнын хъӕуы мӕ та чи мӕ та Роза? Мӕ та ног цыдӕр, мӕ та чи мӕ та Роза? Фестиваль цӕуы мӕ та Роза. Мӕ та кӕс, мӕ та Розайы сывӕллӕттимӕ фӕцӕуы. Не хӕссы. Не хӕссы. Хицауы цур афтӕтӕ дзурӕн нӕ вӕййы Роза. Нама Герман Эльбрусович иронау номӕй дзурынц. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ рад Тегат Фатимӕйы схонӕм мӕ личный секретарь. Куы бацӕуын, уӕд йӕ компьютер сырхзынг свӕййы. Тынг мын ӕххуыс кӕны. Стӕй мын мӕнӕ афтӕ ӕмкуыст кӕнӕм. Тынг бирӕ мӕм и мӕхи цӕгӕй дӕр мӕ хъуыдыйы проекттӕ. Ируал Фатимӕимӕ ахӕм проект скодтам. Къуымбилы куыст, цыдӕриддӕр уый методикӕ скодтам ӕмӕ афтӕ сывӕллоны къам систон. Джиголаты Елизаветӕ мын зонут. Майдан майыл нӕ афтӕмӕй уыцы чызг цынӕ рӕсугъд бынӕтты бацархайдта ӕмӕ алы ранӕй дӕр уӕлахиздзау свӕййы. Ӕмӕ Елизаветӕ, стӕй иннӕ чызджытӕ гъер къуымбилы куыд архайынц, ӕлвисгӕ йӕ кӕнынц, бынӕй фыст иронау, дыгуронау, уырыссагау. Пиргӕ кӕнынц йӕ къам, бынӕй бафыстам, мӕнӕ ахӕм методичкӕ, стӕй ирон адӕмы хъӕзтытӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм. Мӕ уыдон иууылдӕр ӕз сӕ дзурын зонын, стӕй къамтӕ ӕрбахӕсдзынӕн. Йе компьютермӕ та ӕппындӕр йӕ алыварс зилын дӕр ницы мбарын ӕз дунейыл. Тегаты Фатимӕйӕн та куысти. Ӕмӕ та мын Фатимӕйӕн куысти. Афтӕ. Герман, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ реставраци куы фӕци, уый фӕрцы, уый фӕстӕ дзы цавӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ног къордтӕ фӕзындзӕн, цавӕр ног гӕнӕнтӕ уыдзӕни ныртӕккӕ сфӕлдыстадон центрӕн? Фыццагдӕр йӕ зӕгъын хъӕуы, цыдӕриддӕр къордтӕ уым уыдис, уыдон иуылдӕр фӕстӕмӕ рацӕудзысты. Ногӕй та кусын райдайдзысты галуаны. Ногӕй та цыдӕриддӕр, цӕмӕй ног исты байгом кӕнӕм, уымӕн хъӕуы фадат техникӕйӕ, ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ кӕцы ахуыр кӕндзысты сывӕллӕттимӕ. Абон ног цы байгом кодтам, уый у мультстудия, зӕгъгӕ. Фарон нӕ ахуыргӕнджытӕ иу грант рамбылдта Росмолодежи, балхӕдтам цыдӕриддӕр хъуыди оборудование, ӕмӕ уал цалмӕ цалцӕг кодтой, уӕдмӕ уыдыстӕм интеллекты скъолайы. Мӕ уым архайдтам. Ныр фӕстӕмӕ раласдзыстӕм уыцы оборудование, мӕ фыццаг ног цы уыдзӕнис, уый мультстуди. Уый уал фыццаг. Дарддӕр ӕвӕццӕгӕн, кӕд нын рауайа, уӕд кинойы скъола. Цӕмӕй цӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕтты, нӕхи сывӕллӕтты театралон ӕмӕ кинойы куыстмӕ. Уыцы дыууӕ ног уал мах хъуыдымӕ фылдӕр кӕдӕм ацӕудзысты сывӕллӕттӕ, уыдон уал бафӕлварӕм байгом кӕнын. Нӕуи та микроэлектроникӕ вазыгджын хъуыддаг у, уый дӕр ахуыргӕнӕг ссардта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ йе райдайдзӕни кусын, ӕмӕ кӕд хорз ацӕуа, уӕд уый дӕр ног хъуыддаг у. Кӕддӕр уыдис, кӕддӕр уыдис галуаны, фӕлӕ цыдӕр рӕстӕджы ӕрлӕууыди ӕмӕ та йӕ ногӕй бауадздзыстӕм. Стӕй ма нӕ пълӕнтты уыдис, ерынӕй кӕд хъуыды кӕнут, маленький джигит еру танцева кафӕн къорд раздӕр та уыди вокально-инструментальный. А уый ногӕй скӕнӕм. Уымӕн дӕр бирӕ фадат хъӕуы, бирӕ архайын хъӕудзӕнис. Фӕлӕ кӕд рауайа, уӕд уый дӕр тагъд рӕстӕджы ногӕй сплан кӕндзыстӕм. Герман, фӕбӕлвырд ма кӕнӕм, ногӕй скӕнӕм, уый цы хоныс? Ансамбль куы кусы? Нӕ, ансамбль кусы. Уый тынг хорз кусы. Кокайты Таймураз. Инструменталон къордӕй зӕгъыс? О, о. Уый размӕ фыццагдӕр фӕзындис уал вокально-инструментальный ансамбль. Стӕй кафджытӕ рацыдысты уырдыгӕй. Мӕ уый саразын хъӕуы ногӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн галуанмӕ вокально-инструментальный ансамбль чи иумӕ иу истори сӕни. Иумӕ райдыдтой, афтӕ зӕгъӕн ис, кусын. Мӕ уый саразын хъӕудзӕнис. Уыцы пълӕнттӕ ис администраци, галуаны администрацимӕ, министрад дӕр нын ӕххуыс кӕны уыцы хъуыддаг саразын. Мӕ кӕд рауайа, уӕд тагъд рӕстӕджы кусын райдайдзысты. Зарын райхъуысдзӕн. О, ну, ердӕр хъуысы, зарынц фӕндыры хъазт, доулийы хъазт. Галуаны рӕзты куы рацӕуай, уӕд сӕ фехъусдзынӕ. Ӕппынӕдзухдӕр уый афтӕ у. Махӕн нӕ республикӕ уӕддӕр национ у, нӕ? Ӕмӕ ма зӕгъут хорзӕхӕй, галуаны фылдӕр къордтӕ, адӕмы фылдӕр кӕдӕм цӕуын фӕнды, сӕ сывӕллӕтты кӕдӕм бакӕнынц национ тематикӕимӕ баст къордтӕм ӕви мӕнӕ ӕндӕр алыхуызон? Куыд уӕм кӕсы? Уӕвгӕ зондзыстут, фӕцӕгӕн номхыгъд вӕййы. Ну, ер алы адӕймаджы дӕр, алы сывӕллон, алы ныййарӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон зона, чи у, цы у мӕ кӕцӕй у. Мӕ разӕгъгӕ, о, ирон кафджытӕм бирӕ адӕм цӕуы. Фӕндыр цӕгъдынмӕ дӕр сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц. Уӕдӕ Доули Карсанты Мӕхӕмӕтмӕ дӕр бирӕ адӕм ӕрцӕуы. Уӕдӕ Розӕйы къордмӕ дӕр тынг бирӕ адӕм ӕрцӕуы, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллон дӕр уӕддӕр чызг уӕвгӕйӕ, уый у мад, кӕддӕр уыдзӕнис мад. Бинонты зӕгъӕн дӕр ис сӕргълӕууӕг, уымӕн ӕмӕ мадӕй бирӕ цыдӕр цӕуы. Ӕмӕ уыцы чызджытӕ хъуамӕ зоной, уӕдӕ къуымбил куыд, куыд кусын хъӕуы къуымбилимӕ, уӕдӕ аргъӕуттӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц раззӕгъгӕ именно националон чи сты, уыдон. Фӕлӕ ер иннӕтӕ дӕр куы райсӕм, уӕдӕ робототехникӕ, зӕгъӕм, эстрадон кафджытӕ, вокал, уырдӕм дӕр сывӕллӕттӕ цӕуы. Иу дӕр хъӕугӕ кӕны, слово ницы зӕгъын. Уымӕн мӕ нӕй зӕгъӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр националон, уыдон та нӕ хъӕуынц, фӕлӕ сывӕллон афтӕ у, ӕмӕ йе ргалуанмӕ куы рбацӕуынц сывӕллӕттӕ, уӕд йӕ бон у Розӕмӕ бацӕуа, стӕй йӕ рӕстӕг куы фӕцӕуа, уӕд иннӕ къордмӕ бацӕуа ӕмӕ иу, иу ныййарджытӕ ӕмӕ иу сывӕллӕттӕ алы къорды дӕр вӕййынц. Ӕрзилынц. О, ӕмӕ ахуыр кӕнынц уӕд алы хуызӕн къордты. Розӕйы фӕстӕ ма ногӕй цымӕ цы базонынц? Фӕлӕ о, уым Хабӕты Римӕйы куыннӕ зонут. Ӕгас Ирыстон дӕр Хабӕты Римӕ кусы уым мӕ разӕй дӕр, стӕй ӕз дӕр арӕх Ирмӕ Римӕ куыд хистӕр, афтӕ тынг цӕстуарзон у. Стӕй ӕз иу ахӕм зарӕг куы ныффыссин, уӕд ирон лӕгӕн салам нал раттин. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыимӕ фембӕлд сывӕллонӕн цас пайда у, уӕхӕдӕг ӕмбарут. Бирӕ дзы ахӕм адӕм галуаны, кӕцытӕн сӕ уд у ирон. Мӕнӕ Зыкинен куыд загътой, заргӕ, дам, ма ӕрмӕст распаскӕ, ӕрмӕст сӕ иу фембӕлд сывӕллӕттимӕ дӕр фарнхӕссӕг у. Роза, Ирӕй зонӕм, кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбыр дзуапп раттӕм, уымӕн режиссертӕ зӕгъынц, рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, зӕгъгӕ, фӕлӕ галуаны фӕрцы бирӕ скъолаты дӕр сӕ хъус дарын райдыдтой национ кӕмдӕр кӕфтытӕм зарынмӕ, ирдӕм иумӕ дӕнцӕгимӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ нӕ ӕртындӕсӕм скъолайы бындурыл кусын ӕз, стӕй Ногиры скъоламӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕртындӕсӕм скъолайы галуаны кусджытӕй цыппар и. Ирон кӕфтытӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕг, стӕй фӕндырдзӕгъдӕг. Мӕ кӕфтытӕй мӕ зӕрдӕмӕ хой цӕуы, мӕхӕдӕг дӕр мӕ талатӕн рагӕй дӕр афтӕ кӕнын, ӕнӕхъӕн къласмӕ бахизын. Уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр сывӕллон мӕныл никуы фембӕлдзӕн, ӕз ӕм мӕхӕдӕг куы нӕ бацӕуон, уӕд. Мӕ йе ркафджытӕ дӕр афтӕ сты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ скъолатӕм кӕй радтой ахуыргӕнджытӕ, уый хуыздӕрӕй хуыздӕрырдӕм ахады. Фылдӕр пайда хӕссы. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ, мӕ никуы бацӕуид галуанмӕ нӕ йӕ кӕнӕг ныййарджыты не вдӕлы. Ам та скъолайы бар нӕ бары сӕмбӕлын хъӕуы махимӕ. Стыр ӕнтыстытӕ сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы Люда, уый дызӕрдыггаг ӕппындӕр нӕу. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, реставрацийы фӕстӕ галуан кӕй байгом и, уый дӕр йӕ историйы кӕцыдӕр вазыгджын ахсджиаг къӕпхӕн у. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, мӕ уыцы ӕхсызгон хъуыддаг махӕн ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕн кӕй фехъусын кодтат, йе уый. Бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Стыр бузныг. Ӕмӕ та ногӕй историйы тыххӕй. Растдӕр зӕгъгӕ та, ном дзы йӕхицӕн чи куыд кӕны, йе уый тыххӕй. Канадӕйы премьер-министр Джастин Трюдо йӕ куысты бынат уадзгӕйӕ ракодта ӕнахуыр ми, ӕмӕ уыцы нырхъуыды цауыл видеокамерӕйы цӕст ӕрхӕцыд. Нал ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уый куы сбӕрӕг, уӕд бӕрнон кусӕг йӕ къӕлӕтджын сыккой кодта ӕмӕ йӕ рахаста. Кӕдӕм, уый ничи бамбӕрста, фӕлӕ йӕм уый фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ ма камерӕмӕ йе взаг дӕр равдыста. Кӕмӕ ӕмӕ цӕмӕн, уый дӕр ӕбӕрӕгӕй баззад. Цӕй, се мбисонд сӕхи Люда, Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ ма фендзыстӕм. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Трюдойы йӕ куыст ныууадзын бахъуыд, адӕм дзы разы кӕй нӕ уыдысты, йӕ уый тыххӕй. Канадӕйы сӕргъы куыста дӕс азы, ныр ӕй раивта паддзахады центрон банчы раздӕры сӕргълӕууӕг Марк Карни. Ӕвзаджы тыххӕй загътам ӕмӕ та ногӕй ӕвзаджы тыххӕй зӕгъӕм. Дзырдӕн йӕ дыккаг нысаниуӕджы кой кӕнӕм. Новосибирскы аниматортӕ Ахъуыды кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ӕрдзӕй гоби чи рахаста, уыцы сывӕллӕттыл. Рауагътой сын мульткиноныв сӕрмагонд тӕлмацимӕ. Мультичы сӕйраг архайджытӕ сты дамгъӕтӕ. Цӕрынц сӕхи горӕты, раст мӕнӕ адӕм куыд вӕййынц, афтӕ. Чи йыл бакуыста, уыдон сӕ размӕ ӕвӕрдтой ахуырадон хӕс. Хъазты хуызы гобимӕ къуырма сывӕллӕттӕн зонын кодтой дамгъӕтӕ. Анимацион сериалыл кусынц ӕхсӕз адӕймаджы. Абоны онг уал рауагътой 19 эпизоды. Ныртӕккӕ кусынц дамгъӕ У-имӕ. Райдыдтой коронавирусы пандемийӕ йӕ цырены куы уыд, уыцы рӕстӕг. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕндыд адӕмӕн исты хорзы бацӕуын. Низджын сывӕллӕттӕн сын баххуыс кӕнынӕн фадат куыддӕр фӕци, уӕд февнӕлдтой. Сывӕллӕттӕ йыл уайтагъд сӕхӕдӕг дӕр ацахуыр сты. Мультик тынгдӕр пайда кӕмӕн у, уыдон сты скъолайы агъоммӕйы кары ӕмӕ фыццӕгӕм къласонтӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, къухӕй амонгӕ ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ уыцы кары сабитӕ хуыздӕрмӕ тагъддӕр бахъуыды кӕнынц. Уӕвгӕ та йӕм йӕ бон бакӕсын у, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ абоны фембӕлд. Уалдзӕг дисы фтауы ӕмӕ уын уымӕй спайда кӕнынӕн гӕнӕн ӕмӕ амал уӕд. Нӕ фӕстӕ эфиры уыдзысты информацион службӕйы кусджытӕ. Боны цауты тыххӕй уын радзурдзысты уырыссаг ӕвзагыл. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.